Millal me kodu valmis saab? Ära muretse, Kreeks, varsti. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Gold Time. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner.
meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Ilusad õhtupoolikud, tarmsad jalgpallisõbrad siin Tartu jalgpallipühamus Ebo jalgpallikeskus. Aasta oli 2016 ja ilus sume suveõhtu oli siin samas Sepa jalgpallikeskuses, kui see ilus staadionikene avati Euroopa meistrivõistluste finaalmänguga. Meenutatavasti Cristiano Ronaldo valas seal kibedaid pisaraid, aga Portugal ikkagi tolle mängu tookord võitis ja krooniti Euroopa meistriks. Nüüd täna siin see mäng võib-olla nii kõrgetele panustele ei ole, aga mine sa tea, võib-olla siingi näeme me pisaraid, loodetavasti mitte verd, aga kindlasti väga palju vigi, sellepärast, et päike paistab siin Tartus ja tegelikult ilm ja olek on väga tore. Ehk siis tõepoolest Eesti jalgpalli Premium Liiga 19. mänguvoor siiski on kohe-kohe algamas, ehk et Tartu jalgpallikool Tammeka on siis võõrustamas Narva Transi. Noh, tegelikult tegemist on kahtlemata sama prinsipiaalse mänguga, nagu oli see Euroopa meistrivõistluste finaal, kuna on ju tegemist ka tegelikult täielikult tabeli kõrvuti asuvate meeskondadega, ehk et Tammeka on siis hetkel 9. kohal 5 punktiga ja Trans nendest vaid koha võrra kõrgemal 8. kohal 6 punktiga pidades, on olles pidanud see juures ka ühe mängu rohkem Tammekaga võrreldes. Nii et nüüd on siis Tammeka selline kena lauluke ka, mis on selleks hooajaks valmis sepistatud siin nüüd ära kõlanud Sepa staadionil ja nüüd on siis kõik vist valmis ka, et meeskonnad saaksid siis sellele kunstmuru vaibale ilusasti sammuda Eesti jalgpalli hümnisaatel ja siis muidugi kui jalgpalli hümn kõlab, siis loomulikult kommentaator oma jutuvada hetkeks katkestab. Loodetavasti saab lindimees õiget nuppu vajutada ja saab see muusikapala alata, ehk et ei, siiski muusikapala hetkel ei tule, ai tuleb küll. Siis ilusasti ära kõlanud Eesti jalgpalli hümne nagu kord ja kohus. Meeskonnad asuvad siis kätlema ning kodumeeskond Tartu Tammeka siis nagu ikka oma tavapärastes sinistes vormides ning nende külalised on arvast punastes särkides ja mustades
üksteis. Käige kiiresti üle siis ka meeskondade algkoosseisud. Tammeka peatreener Mart Pähn on siis saatnud platsile algkoosseisus järgmise 11 pallurit. Väravas number 94 Richard Aaland, kolm keskaitsjat number 4 Tanel Tammik, number 30 Eugenio Pratselli, number 28 Rasmus Kallas, vasakääre kaitsja või selline tõuseväärre kaitsja, number 37 Sander Puri. Ja number 33 Taio teeniste meeskonna kapten siis paremal äärel toimetamas kaitsjana ja vajadusel ka poolkaitsja ja isegi ründajana. Ja siis selline kesk poolkaitsjate kolmik Tanel Lang number 6, Dominik Laaneots number 7, Reio Laabus number 13 ning siis eespool peavad toimetama Patrick Enro Veelma 23 ja Artur Uljanov 11. Ja see on selline huvitav seltskond siin Pähni poolt pandud väljakul, ehk et nagu puhast ründajat otseselt just kui ei olegi nominaalselt, ehk et siin nii Kevin Mätas kui ka David Lehter, kes võiks võib-olla seda kohta täita, on siis täna varumeeste pingil esialgu. Nii et eks siis vaatame, kuidas need Veelma, Uljanovid ja kodanikud seal muud selle asja seal ründe faasis nii-öelda ära korraldavad. Ja külalismeeskond Narva Trans nendel siis äravas saadetud meeskonna peatreeneri Sergei Terehovi poolt number 88 Aleksei Matrossov, kaitseliin neljameheline vasakult alates 27 Aleksandr Nikolaev, 4 Kauan, 18 Aleks Markovic, 5 Aleksandr Linich, poolkaitsja talumised number 19 meeskonna kapten Irje, number 19 siis ja number 90 Tahjun Kim. Nende ees on siis tegutsemas number 8 Harlin Suarez Torres, number 7 Danil Tarasenkov ja number 17 Artjom Skinjov ning ründajana, kesktormajana on alustamas siis Narva Transi eest number 9 Tristan Koskor, tõepoolest Tristan Koskor, noh kas just Tartu jalgpalli kadunud poeg, aga fakti on see, et neljal hooajal 2017, 2018, 2020 ja 2021 Premium liigas ikkagi Koskor Tammeka meeskonna edukaim väravakütt oli, siin on ta käinud seiklemas siin seal välismaalgi, Indoneesiad, Islandid, Küprased, vahepeal ka Floras, paraku kusagil nagu sellist väga konkreetset läbilööki mujal olnud ei ole, nii et nüüd on siis mees kodumaile tagasi jõudnud ja esindamas Narvat ja eelmises voorus siis, kui Narva Trans kirjutas tabelisse oma hooaja teise võidu Tallinna Kalevi üle, siis Koskor need mõlemad Transi väravad ka lõi, nii et tundub, et vahepeal siin ka vaid natukene vist gripi ja seljavigastusega siin hädas olnud Koskor on nüüd siis kosumas ja kindlasti oma endiste meeskonna kaaslaste vastu tahab endast anda parima. No selge on see, et eks siin on ka mõningaid uusi nägusid, keda muidugi Koskor nii hästi ei tea, kes on siin vahepeal meeskonnaga liitunud, võrreldes siis jah selle ajaga, kui tema siin Tammekas esines, ütleme siis niimoodi. Tänane kohtunike brigaad ka kahtlemata väga oluline välja tuua peakohtunikuks Joonas Jaanovic, teda abistamas Veiko Mõtsnik Jaan Roos, neljas kohtunik Karl Kena ning tervitame siis ka Tallinnas Alekokk Areenal asuvat videokohtunike brigaadi, kes on siis koosseisus Varr Kristo Tohver ning tema abiline Avar Aron Härsing. Vaat niimoodi, need on siis tänase kohtumise kõige olulisemad kodanikud, vähemalt esialgu, eks siin teisel poole ajal või loodame jah, et varem nii-öelda mingid vahetusi keegi kusagil tegema ei pea ja eks me siis mõningaid kodanike näeme veel. Siin aga Tammekal päris halb palli kaotus vasakul äärel ja on Transil kohe võimalik ka tõusta rünnakule, aga siiski see sööt nüüd nii-öelda seal rünnaku kõige otsustavamal hetkel läks untsu, aga Tammeka muidugi endale selliseid söödu eksimusi lubada ei saa, sest et vastasel juhul nende tänavuse hooaja esimene koduvõit on ikkagi ütleme niimoodi üpris keeruline tulema, nii et tõesti Tammekal on olnud keeruline hooaeg, kuigi ta algas isene, sest noh, jah, muidugi ta algas niimoodi, et nad väga mängida ei saanudki siin sellepärast, et järjest ilmataat tegi vingerpussi ja jäid siin erinevad mängud neil ära või noh, lükati edasi, ütleme siis nõnda viisi. Aga jah, et kuigi siin avavoorus küll saadi kaotuseks ole FCI Levadialt 0-3, aga siis tehti Paidega 0-0 viik, Floraga 1-1 viik, et ta andis just küll ootust, et siit võib hakata midagi kena kerima, aga võtta näpust, siis tulid siin Vapruselt kaotus 0-1, Kaljult kaotus 0-2, Kalevilt kaotus 1-2, et noh, oleme ausad, eks need Vaprus ja Kalev võiks ju olla, noh, kuidas siis öelda, just kui paperi peal või nii-öelda Tammekamängite mõtetes kõige kindlasti pigem sellised meeskonnad, keda nagu just kui võiks tahta ikkagi võita või neid punkte sealt nendest mängudest teenida, aga siis ei ole jah kõige paremini see asi õnnestunud. Eelmises voorus siis lõpuks Tammeka enda võiduarve avas ja 3-2 saadi siis jagu
Harju laagrist, nii et selles suhtes nad tulevad nad ikkagi sellele mängule positiivsete emotsioonidega loodetavasti. Ja ega Transil ka tõesti midagi väga palju paremat ei ole, kaks võitu ja kuus kaotust, nii et nende võidud on siis tõesti eelmisest toorust Kalevi üle 2-1 ja laagrist on saadud ka 2-1 jagu, aga siin samamoodi nemadki on Vaprusele kaotanud ja Kuressaarele ja Kaljule ja Levadiale ja Floorale ja Paidele, nii et oleme ausedega siin teades seda seltsimes Purtakovi, mitte võibolla kõige pikemat süütenööri, siis ega sellel Sergei Terehovil seal Transi peatreeneri pingil võibolla ka need kõige nii-öelda mugavam see olukord vist ei ole, et ja kindlasti see Tammekaga mäng täna ka võib olla üks sellistest asjadest või argumentidest, mis võib ka siin härra Purtakovi hakata võib olla häirima, kui läheb see asi natukene ebasoovitatavalt tema jaoks. Teatavasti üks jalgpallitreener, peatreener ongi Eesti meistriliigas juba noh, hundi passi saanud, ütleme niimoodi, Nõmme Kalju siis Kaido Koppeli teenetest peatreenerina loobus, et Tartu Tammekat ja ka ju siin pikki aastaid juhendanud Koppeli jaoks sai siis seiklus seal peatreenerina läbi. Aga Kalju süsteemis jätkab, Koskor saab palli, no mida see Koskor välja võlub, siin võis olla ka sulu seis, aga see löögikene jääb ka suht nurgaks ja Aland selle püüab, nii et no kindlasti kui siin midagi oleks tekinud, siis oleks asi siin varrist piinliku täpsusega üle vaadatud. Nii et kui Koskor on praegu Narva Transi esindamas Tartu jalgpallur ise enesest sünnipäraselt, siis tegelikult Richard Aaland on ju ka piiri ääres ühe väikese seiklusel seal Narvas teinud ja Premium liigas ka Transi siin mõne aasta eest esindanud, paari aasta eest. Aga tuli siis tagasi Tartusse hoopistükis sealt mailt. Veelmaa toimetamas seal Kavaani vastu või oli see Suare, jah, Kavaani vastu, aga sai seal Brasiiliana siiski nii palju ära suurutud eelma, et sealt asja väga rünnakust ei saanud, aga nüüd on kõik Tammeka väljakumängijad Transi platsi poolel ja võibolla see võib siis ka midagi head tuua Tammeka poolt vaatates langid senderdus osaku jalaga ikkagi jäi natukene madalaks ja nõrgaks ja selle lükatakse nüüd nõmadi, et Transil kohe võimalik ka kiire vasturünnak korraldada, natukene vähe on seal võibolla seal kodanike, kes võiksid midagi seal tekitada, aga Taraskov ikkagi seda palli seal päris hästi suutis edasi viia, kuni siiski Tammeka kaitse jõudis vahele ja pall üle küljejoone läks. No mõlema meeskonna jaoks, kuigi see Premium liiga hooaeg on olnud üpris vaevaline, siis vähemasti karikavõistlustel veerandfinaalis saatis mõlemad meeskond edu, kui siis Tammeka nüpeldas Jõhvi Vööniksid siin 6-1. Ja penaltiseeria järel sai siis Trans jagu Paide linna meeskonnast, nii et mõlemad on siis karikasarja poolfinaali jõudnud. Tõsi loos oli siis selline, mis Transi nii-öelda, ütleme siis ikkagi soosis kahtlemata, kui nii-öelda valikuks oleks olnud vastasteks kas Flora, Tammeka või Tabasalu. Nemad said siis just nimelt Tabasalu enda vastaseks, kellega siis karikasarja poolfinaali mängitakse ning Tammeka peab siis poolfinaalis mängima FC Flora ka. Nii et noh, eks see karikasarja veerandfinaali võit Paide üle ka kindlasti üks argument on, mida muidugi saab Terehov nii-öelda lauale lüüa, kui Purtakov tahaks temaga mingisuguseid jutte rääkida teemal, et äkki Terehov sooviks elus uusi väljakutseid otsima asuda, nii et noh. Aga noh, mine teab, muidugi hooaeg on noor selles mõttes, et siin võib kõik olla, aga noh, ega midagi teha ei ole, ega jalgpallis mängitakse tulemuste peale ja Kaljul igal juhul sai juba selgeks, et Koppel see mees ei ole, kes neid tulemusi tooks seal, et aga noh, eks Tammekal ka kindlasti võib arvata, et ega Marti Päht nüüd ka, kuigi see tõesti see eelmise hooaja lõpp ju tegelikult, kus Päht siis peatreeneri kohused endale sai, kui siis portugallane Miguel Santos lahkus klubist, siis tegelikult ega Tammeka seis sellel ajal ka väga hea ei olnud, aga Pähnigi ajal tehti tegelikult päris hea tõus ja mängupilt ja kõik oli üpriski okei, aga tõesti, et üllatav on tõesti see, et Tammekal need asjad ei ole nagu väga hästi sujunud. Just ka selles plaanis, et tegelikult tänavuse hooaja nii-öelda ettevalmistus saadi ju teha Tartus jalgpallihallis, mida väga ka hooaja eel jälle rõhutati, et väga tore. No eelmise hooaja eel tehti ka jalgpallihallis, aga siis Viljandis need tulid ka need bussisõidud lisaks. Et noh, selles mõttes kõik nagu peaks olema ju just kui klappima, aga no võt, ei klapi. Praegu klapib väga Pracelli selline väikene vahele tulek ja sai Suarese eest palli ära löödanud. Nii et Suares Torres, kelle siis perekonna nime kombinatsioon on muidugi, ütleme niimoodi, et kohustab jalgpallurit ennast siis platsil näitama parimast küljest, siis
Kolumbia jalgpallur, noh, nimetagem teda täna siis Suareseks, nagu tal ka seal särgi peal on, et võib-olla siis Luis Suarez on tema selline suurem lemmik kui Fernando Torres näituseks, et ta seda Suarest meelistab oma särgi nimel, no see selleks. Nimeks peasi, et mees ise küllalt hea on ja näitab siis jalgadega, et milleks on võimeline. Ta ju teniste, pall kohe siia paremale poole, laabuse suunas, laabus eelmaale, laabus on siis ütleme, paperi peal isegi pandudki selliseks, ütleme siis ülemiseks poolkaitseks sinna Uljanovi ja Veelmaa just kui vahele või natuke nende taha, nii et ütleme siis järelikult jah, täna on siis laabus, kellel on igasuguseid variante, ta võib mängida ka keskkaitses, võib mängida alumist poolkaitsjat, aga nüüd mängib siis ülemist, ehk siis Laaneots, kes võib olla ka on pigem olnud selline ülemine poolkaitsja varasematel aegadel nii-öelda, siis on tegutsemas just langiga seal alumise poolkaitse koha peal, nii et antakse siis laabusele see võimalus Tammeka mängu juhtida sealt nii-öelda ründefaasis enne kõike, et kuigi ta muidugi alt oskab ka mängu hästi ehitada, selles pole mingit küsimust. Ja muidugi ka number 90 kahtlemata, siis Transil on ka üks mees, kelle nimi seljal ja särgil on ka kindlasti, mis kohustab ehk Kim, sest et erinevaid Kimme on Lõuna-Korea jalgpalli koondisest kindlasti läbi käinud. No, julgelt ütleme siis, noh, ei hakka ütlema tuhandeid, aga ütleme siis, et kindlasti rohkem kui on kahel käel sõrmi. Ja on olnud neid Kimmega väga tublisid kahtlemata, nii et Lõuna-Korea jalgpallurid Eesti jalgpalliliigas ei ole üleliia tavalised külalised olema ausad, nii et eks siis Kim peab ka ennast näitama, mis puust mees on. Praegu ka Transil selline päris hea tõus sealt paremalt äärelt keskkaitsjalt Markovicilt ja Markovic lükkab veel palliga Suaresele ja rünnak jätkub Transi poolelt vaadates, aga tsendardus lüüakse seal vastu Pratselli selga ja Tammeka sai selle esimese ründe hoo nii-öelda maha võetud Transil ja Tammik lööb nüüd ka palli ette poole, aga veel ma seda ei saa, selle saab Iirje Eesti, no ei saa võibolla öelda, kindlasti võib ikkagi öelda ka Eesti jalgpalliliiga legend, aga kahtlemata on Narvas ka ikkagi tõsine legend siin sulu seis, kuigi Aland sai ka palli kätte, tõesti selles mõttes see, kui pall pikalt Iirje on ikkagi esindanud ühte klubi, kui pikalt on tõesti Narva Transis olnud, siis see on ikka täiesti fenomenaalne värk, nii et ja jätkuvalt toimetab ka ikkagi põhikoosseisus ja seal keskväljakul kahtlemata üks selliseid mängijaid ka, kelle vastu on väga ebamugav mängida, eks ta teab ka kõiki neid vastasid juba piisavalt hästi ja oskab siis nii-öelda vajalike nuppe piltlikult öeldes vajutada, et seal nende vastaste elu võimalikult ebamugavaks teha. Dominik Laaneots, kelle nimel on muuses selline omapärane rekord tänavuse loo ajal, ehk et on juba 5 kollast kaarti suutnud endale välja teenida üpris nappide mängude jooksul, mis siin Tammekal olnud on, nii et on juba ühe mängukeelu jõudnud ka ära kanda, nii et on nii-öelda korralikult, on siis selle Tanel Langi traditsioonilise kaartide mehe, kuidas siis öelda, mantli, kas siis nagu enda õlule võtnud vähemalt loo aja alguses. Teniste tagasi Kallasele. Kallas Tammikule ja ongi näha, et Kallas ja Tammik, jah, ilusti Pratselli muidugi liigub sealt nende vahelt just kui natuke välja, aga see võibki olla üks sellisi ohukohti, et kui nüüd Trans saab kiire vasturünnaku korraldada, siis on need Tammekal asjad balansist väljas ja ütleme niimoodi, et nende kolme keskkaitse koostöö peab väga hästi sujuma, et selliseid nii-öelda ühe või teise mehe tõuse, noh, mitte lubada, aga ütleme siis, et niimoodi mängida. Sel kombel, Pratselli siis Itaalia mees ka selleks hooajaks Eesti liigasse tuli. Kerdo Juhkam meenutatavasti eelmise loo ajal oli siis ju Tammeka keskkaitset sementeerimas, aga tema siis lahkus Paidesse ja oli uut keskkaitset vaja ja toodi siis Itaalia mehi. No Itaalia mehi on olnud Eesti liigas tunduvalt rohkem kui Lõuna-Korealasi ja on olnud usa tublid ka, nii et Itaalia ja keskkaitse ja kahtlemata see peab olema kvaliteedi märk. Siit aga siis kohtumise 12. minutil esimene nurgalöök. Tammeka selle teenib. Uljanov asub seda siis sooritama. Laaneots läheb talle just kui appi, aga pall värava ette ja sealt Tammik lööb selle palli üle värava. Väga hästi mängitud nurgalöök selles plaanis, et Tammik sealt teha löögile sai lõppkokkuvõttes nii-öelda jätkati väga kenasti seda olukorda, aga Tammikul kas siis pall oli natukene ebamugavalt või mis värk seal oli, ehk näeme varsti kordust ka. Siis saame öelda, et mis seal siis täpselt oli, et Tammeka keskkaitse ei suutnud palli väravasse saada. No eks teda natuke takistati ka, jah, laabus oli siis see, kes väga hästi tõesti nurgalööki jätkas, aga
No, oli jah ebamugaval kõrgusel, aga ütleme niimoodi, et kui Tammik oleks sealt ka selle palli sisse löönud, siis noh, ütleme, üleliia ei oleks pidanud Sepa staadionile kogunenud pealtvaatajad peast kinni hoidma, ehk et siis selles mõttes peast kinni, et vaat, millega nüüd mees hakkama sai sellisest olukorrast värava. No see selleks, see olukord on juba läinud ja järgmisest olukorrast teinud trans endale standard olukorra, ehk siis karistuslöögi paremalt äärelt ja seal tehti seal transi mängijale täitsa kohe haiget niimoodi, et tuli tal seal natuke osuda enne kui jalad alla võttis. No vaata, mille siis transit, mis moodi selle asja ära lahendab. Aga väga palju mähi sinna karistusala ümbrusesse ei saadetagi, et pigem siis ja ikkagi hakataksegi veeretama läbi kaitsete ja läbi Kimmi. Kim nüüd siia Cavanile, brasiillasele, kes siis omakorda otsib eest no ilmselt Oskorit, aga pikaks see sööt läks ja Haaland võtab nahkse muna enda kätte ja söödab selle siis Rasmus Kallasele, kes ka muidugi on Tammeka rivistuses uus pallur. Tema siis just nimelt Paidest siit tuli Tartu meeskonda esindama, nii et kes kaitsid jah, täitsa uued mehed selle loo ajal, aga selle eest äärel toimetamas ikka vanameistrit Puri ja Teniste, nii nagu ka eelmise loo ajal. Tõsi külleks, siingi neid on jälle need erinevad vigastused ja mured saatnud, aga nüüd täna on siis mõlemad algkoosseisus. Ja kahtlemata nende roll Tammeka mängus ja tegemistes on väga suur. Pratselli, Tammik. Puri tegi väikese jooksu, aga Tammik talle ei söötnud ja nüüd langile tehakse seal piisavalt survet Suarese poolt, nii et peab tagasi söötma väravahile. Haalandi sööt ei olnud võibolla kõige mugavam, Pratselli selle siiski sai. Pratselli ja Laane otsus nüüd oma vahel veeretavatud väikest söödukest. Ja leitakse Veelma. Ja Veelma nüüd seal tegelikult vist päris valusalt tabas teest Nikolajevit vastu jalga ka. Ja läheb Janovic vaatab üle, kas Nikolajevil on ikka asjad korras. Noh, õnneks on nii, et saab siis ikkagi mängu mees jätkata seda üritust siin täna. Nii et täna siis tõesti 9. vooru avapauk. Premium liigas kõlanud on ka selles plaanis, et lisaks sellele Tammeka ja transi vahelisele hitlusele madistavad oma vahel ka siis Harju ja Pärnu Vaprus. Nii et Vaprusel on siis järjekordsed punktid võimalik tabelisse kirjutada. Vaprus on hetkel 12 punktiga viiendal kohal. Harjul on siis tabelis üks punkt, nii et ikkagi Harjul leimisooaja jälle esiliigas mänginud meeskonnal ikkagi siia kõrgemale tulek on olnud keeruline. Noh, selgi seega ka siin keegi mingit lihtsalt jalutuskäiku loomulikult neile ka ei ennustanud. Nii et vaatame siis jah, saab siin ka vahepeal võibolla siis vilgu peale heita, et mis seis selles mängus on. Siin mängus on aga selline seis, et langi vastu tehakse. Selline, no ikkagi suhteliselt jõuline tegutsemine transi mängijate poolt, selline jäähokilik blokkeering tundus esmapilgul. Aga noh, Lang on kange mees ja selline personaaltreener ja puha, nii et ega teda nii väga sama lihtsalt ei murra. Aga kuna pallist põhimõtteliselt, jah, oligi siin selline, noh, blokkeering ka vaani poolt, ega midagi teha ei ole. No tegelikult põhimõtteliselt oleks olnud siin ka kollasel kaardil, kui see oleks nüüd Janovicil välkunud, ega see väga vale otsus poleks olnud, aga noh, okei. Eks siis selline esimene asi lõppes siiski veel suulise hoiatusega. Järgmine taoline temp tooks siis Brasiilia pallurile ilmselt ka kollase kaartikese silmade ette. Praegu tegelikult ikkagi ei saa väga sellest Tammeka rünnaku loogikast selles mõttes jah aru, et Veelma on seal paremal pool. Uljanov vasakule siis jah nagu laabus nende vahel tegutsemas. Aga no eks see ongi selles mõttes ka keeruline, ütleme tegelikult eks Uljanov ja Veelma mõlemad ongi ju pigem ikkagi noh sellised äärelündajad ütleme oma tüübilt ja teiselt poolt võib-olla nii-öelda sisemiselt või kuidagi noh pimesi pigem võib-olla võiksid nagu eeldada, et kui nad näiteks oma ääre peal kuskil toimetavad, et võiks nad ju otsida nii-öelda selle otsustava sööduga siis kesktormajad sealt karistusalast, aga kesktormajad väljakul ei ole ja tegelikult ikkagi laabus nüüd nii-öelda ka otseselt valeründajad tundub, et ei mängi, et pigem tema roll on ikkagi selline ka
ka seal võib-olla rohkem survestada neid või panna neid sööduliine kinni seal Transi alumiste poolkaitsjate vahel, nii et noh, tegelikult ütleme ausalt, aga ründajad praegu ikkagi Tammekal väljakul ei ole, aga kui ründajad väljakul ei ole, ega siis väravad ka väga lihtne saada ei ole, see on selline üks ka jalgpalli sellistest, noh, sellistest noh, klišeedest ja paraku ka seaduspärasustest, noh, ei tea, aga no ju siis Martti Pähn leiab, et sellise skeemiga on ikkagi võimalik Transi mingil hetkel hammustada. Trans ja Tammek on ka selles mõttes muidugi huvitavad meeskonnad jäät, olles ka tabelis üsna lõpus mõlemad, siis on löönud nad vaid 5 väravat tänavuse looajal. Tammek siis 7 mänguga, Trans 8 mänguga ja need 5 väravat on siis ka kõige kehvem näitaja Premium liiga 10 meeskonnast. Et isegi Harjul tegelikult 1 värav on rohkem löödud 6 tükki. Tähendab enne seda vooru siis võibolla praegu on juba Pärnule paar tükki sisse tagunud, ei tea. Aga jaa, et ühesõnaga ka kummagil meeskonnal see ründemäng väga edelenud ei ole, nii et noh, ja võtame ka siis seda, et enne eelmist vooru oli ju tegelikult Tammekal löödud vaid 2 väravat, Transil siis 3, nii et noh, ei ole jah, need ründe asjad kõige paremini sujunud. Siit Nikolajevi tsenderduus sujub niimoodi, et põrkas seal Tammikule, Tammik kõige paremini seda esimese hooga minema lüüa ei saanud, aga nüüd lööb. Aga noh, nüüd on täpselt sama asi, et Tammik võib selle palli ette uhada, aga kuna sellist tipuründajat seal ees ei ole, siis ega seda palli kätte saada või Tammekal enda valdusesse tagasi saada on juba ülemalt keeruline. Et noh, ütleme, Transil sellistes olukordades ikkagi Koskori teepoolest on seal ees olemas neid palle otsimas. Siin saab küll palli Skinjov julgeks väita, et oli suluseisus tegelikult palli saades. Ja järgmisest tuleb sealt Suarez ja peale löök selle püüab Aaland. No löök oli päris hea, selline terav ja suhteliselt hästi tundus, et Suarezele ette ka põrkas, aga kolumblane puhas siis täpselt keskele ja Aaland selle palli püüdis, aga julgeks jälle arvata, et oleks seda asja hakkatud üle ka vaatama, kui siin oleks värava võrk sahisenud, sest Skinjov justkui tundus, et võis olla suluseisus, muidugi pead anda ei saa, aga noh, ei peagi nendest tänapäeval enam pead andma, sellepärast, et VAR on selle jaoks ja siis saab see asi selgeks. Võtku see aega kas või 7 minutit, nagu siin samal Sepa staadionil mõned voorud tagasi nähti, kui siis see sama Tammek mängis siin Kaljuga ja Kalju oma teise värava neile sellisel kombel lõi, et seda asja menetleti. Ma julgeks tõesti juba paaritati 7 minutit või rohkemgi enne, kui siis selgeks sai, et kõik oli korrektne ja Koll jäi jõusse. Veelma. Bracellile nüüd näeb, et seal on teniste olemas, teniste omakorda laane otsa tsenderduus taha posti, aga jääb kõrgeks ja Matrossov nägi ka, et ega sealt nagu väga suurt ohtu vist ei ole ja laseb pallil üle otsajoone rahulikult veereda. Nüüd siis on natukene kerged sellist, kui päike paistab siin Tartus, siis väike selline vihmasabin tundub ka, et siiski tuleb päeval siin ka vähepeal sadas vihma, nii et kunstmuru on kahtlemata soosib kiiret mängu ja üleüldse see Sepa jalgpalli keskuse kunstmuru kahtlemata kiiret mängu soosib, sest tõesti pärast seda 2016. aastat, 7 aastat saab juba selle staadioni valmimisest, siis tõesti ega seda kunstmuru siin ju vahetatud ei ole ja noh, kuna seda kõvasti vatti saab, siin kõik need Tammeka erinevad võistkonnad ju väga palju siin trenni teevad, siis oleme ausad, eks see selline paras vaip juba on, nii et ega siin nagu palju omaks võtmised ja need asjad ega siin üldse lihtsalt kahtlemata ei ole, et tuleb vist teha uus väikene ühisrahastuskampaania, vahetame Sepa staadionil kunstmuru ära. Noh, sest taas tahtmatega Tammekal ju siin kevadel ja sügisel ju siin mängida tuleb ja ka midagi teha ei ole. Tamme staadionil ka mingil hetkel saadakse, aga kuna siin tuleb ka see tütarlaste finaalturniir varsti, siis ei teagi, kas Tammeka enne seda üldse sinu päris murule lastaksegi seal. Tamme staadionile pandi ka selline kas just soojendav kile, aga mingi selline kate igatahes juba siin mõned ajad tagasi peale, et muru paremini areneks, nii et noh, küllab ta selleks turniiriks on hästi arenenud, aga jah, et kas Tammeka seal üldse mängida saab, see on nagu ise küsimus, nii et nõnda viisi, noh, see oli selline väikene vahele põige siis Tartu jalgpalli taristust. Laane ots. Aga
aga noh, ütleme, ega see mäng ongi selline, et ega see Tammeka plaan võibolla ongi selline, et pigem pool muna kui tühi koor, ehk et viik tegelikult poleks ka hullasi äkki transi vastu. Tegelikult oleme osad, kuigi ajalooliselt oli siin trans ju siin üldse Ida-Virumaa meeskonnad, kui siin omal ajal mängis ka Sillamäe Kalev. Tammeka jooks üsna ebamugav vastane, aga võtsin viimastel aegadel tegelikult on Tammekal olnud transi vastu niivõrd head ajad, et näiteks Premium liigas 10 mängust vaid ühe võidu ongi viimasest 10 mängust trans Tammeka vastu saanud ja viimased 6 mängu Premium liigas on nad üldsegi Tammeka vastu võiduta, nii et Tammekal on väga hea seeria tegelikult transiga käsil, Uljanovi sendardus on ka päris hea, Matrossov lööb selle rusikatega minema. Järgneb võitlus ja võitlus lõpeb sellega, et Trans saab palli ära löödud taeva laotusesse. Aga jah, sest näiteks eelmisel hooajal, kui meeskonnad mängisid, karikasarjas tõsi küll päris hooaja alguses Trans võitis Tammekat, aga siis liigamängudest läks niimoodi, et Tammeka sai 3 võitu, 2-0, 1-0 ja 2-0 ja siis üks mängi 0-0 viiki ka, nii et lisaks sellele, et Tammeka nendest mängudest sula selgelt rohkem punkte teenis, siis tõesti Transil ei õnnestunud isegi ühtegi väravat lüüa Tammeka vastu. Nii et kindlasti see on ka üks selline mõttekoht transi poole pealt vaadates kindlasti, aga need meeskonnad on siin tegelikult mõned ajad tagasi pidanud kui igasuguseid mänge ja igasuguste skooridega. Kunagi Tammeka võitis umbes 6-2 või 6-3 või midagi taolist, nii et on siin väravaid nähtud küll, aga noh, tänapäevane jalgpall kipub minema selliseks väga taktikaliseks, strateegiliseks. Oodatakse üht võimalust, üht vastast eksimust, üht otsustavat puudet, et siis see 3 punkti kuidagi moodi kätte saada. Bracelli vasakule äärele, kus on Sander Puri, keda väga tänases mängus tegelikult näha olnud ei ole. Pigem on jah, Tammek üritanud võibolla ikkagi läbi parema ääre, läbi teniste ja seal on ka see Veelma tegutsenud ja ka Laaneots on seal abistanud Tammeka rünnakuid. Bracelli on jah, natukene jah, ikkagi kollasest ja Tammekust kõrgemal ja peab siis seda ründemängu sealt alt poolt nii-öelda ehitama või algatama Tammekal, aga no, Tammeka liigutab praegu palli selles mõttes hästi, et liigutavad hästi ka transi mängijaid jooksutavad, aga väga sellist otsustavat edasi liikumist muidugi Tammeka mäng endas ei kätke ja nüüd hoopis tükki Suljanov jääb pallist ilma ja transil kohe kiire vasturünnaku võimalus nüüd natukene, aga no kuhu nüüd see rünnak välja lõpuks jõuab. Jällegi oli Markovic, kes siis kaitsest oli niivõrd edukalt selle ettepoole tõusu teinud. Nii et Serbia mees tõesti mõistab piiti päris hästi, tundub ja väga hästi on ka näha, et Iirega nad vahetavad ka kohti, nii et kui Markovic läheb seiklem üles poole, siis Iirja võtab kohe tema positsiooni endale. Nii et Markovic võibolla arvestada seda, et täna ta juba mitut korda on tegelikult päris hästi niimoodi ettepoole liikunud, siis julgelt võib seda relva tegelikult trans ka kasutada. Irje. Hästi elevanti luuranniku, ütleme siis kõige kuulsem elevanti luuranniku inimene Narva linnas. Kahtlemata ja siin käega mäng tundub, fikseeritakse, mis annab siis transile võimaluse väli päris heast kohast karistuslööki toimetama hakata. Tundub, et palli taga on siis Kim ja karistusalas on nüüd päris palju punasärke ja päris palju sinisärke. Ainus Tammeka väljaku mängija, või tähendab kaks Tammeka väljaku mängijat, siis väljaspool karistusala on Laaneots ja Veelma. Laaneots siis nii-öelda müüris ja Veelma siis karistusala joone taga. Kimi tsenderdus tuleb sinna, kus oli Tiirja ja Kavan. Kavan saab veel edasi lükata, Iiri üritab osa siin. No, päris käärlöögiks on seda keeruline nimetada, aga vähemalt üritas. Aga asja sellest ei saa ja nüüd hoopis tükis uus pall sinna karistusalasse. Ja ei, nüüd läheb päris hästi pall värava alt läbi ja tundub, et jah, nurga löögi siit Tammeka saab. Mitte Tammeka, vaid jällegi trans, vabandust, Tammeka mängijast loomulikult see pall ikkagi veel viimase puute sai ning transile nurga löök. Nii et kui mänguliselt võibolla väga ei ole transil õnnestunud ka midagi Tammeka vastu korraldada, siis nüüd standarditest ehk siis midagi tuleb. Nüüd läheb nurgalööki sooritama Suarez. Suarezele pall päris hästi jällegi sinna ka viiekasti sisse.
Aaland saab rusikad vahele ja nüüd teniste lööb palli minema, aga noh, ega seal ees väga kedagi ei ole. Seal on Nikolajev, kes lükkab tagasi sinna kas Kulinitsile ja iga tahes nüüd saab, kas natukene saab, siis Trans ka mingisugust positsioonilist rünnakut ehitama hakata. Aga Suare selle ei söödetud, vaid ikkagi jällegi kaitsed oma vahel veeretavad seda asja seal, asja ehk siis palli. Kauan. Jällegi Kauan. Ja see pall läheb Kallasele. Ja Kallas suudab siiski edasi lükata Langile, Lang Laane otsale. Ja Laane ots Tenistele. Tenistele oleks tõusu ruumi. Aga väga kõrgele siiski ja kaugele Tenist ei lähe, vaid ikkagi läbi Laane otsa ja Bracelli. Ja Kallase. Käib see Tammeka rünnak. Ja nurga löögi siit ikkagi saab Tammeka põhimõtteliselt. Ei mingist olukorrast tegelikult. Aga noh, Kallas seda tsenderdust sinna üritas ja pani transimängija jala vahele ning nurgalöök on tõsi asi Tammekale. Eelmine Tammeka nurgalöök oli ka päris hea, mäletame, kui Julianov siis lõi nurgalöögi otse Laabuse peanupule, kes siis seda palli väga hästi jätkas ja siis oli seal Tammikul pealöögi võimalus, aga läks üle värava. Nüüd kukub seal üks transimängija. Ja kohtunik siiski peatab asja kinni. Tammekalt ei lubata palli karistusalasse tsenderdama hakata. Janovic vaatab ka, et mis värk seal siis on selles Kinjoviga. No. Aga saab siiski Škinjov püsti niimoodi, et ei ole vaja füsioterapeut Vladislav Veselovil platsile tulla. Ja nüüd Jarovic annab palli tagasi Tammekale, muidugi kuna palju Tammekal oli selles olukorras, kus sinna Škinjov kunstmurru vaibale jäi. No nii, Laan on siis tagasi Kallasele, 30 minutit nagu siis ka mängukellalt. Näeme, on täis tiksunud, tablool nullid. Üsna aus seis oleme ausad, jah, Tammekal oli see Tammiku võimalus ja Transil siin. Noh, ka ütleme midagi siin on olnud, natukene on Aalad pidanud sekkuma. Aga noh, muidu siis õrtsete meeskondade mäng ja ju siis kõik õige, et tabelis nad niimoodi ühe punkti kaugusel teine teisest paiknevad. Bracelli Langile. Puri. Julianov. Laabus. Laaneots. Kallas. Eelmisel korral Kallas sai siit sendertama hakates nurgalöögi Tammekale, aga nüüd annab vale söödu. Ja siit nüüd on Kallas hädas, sellepärast, et päris kiire on see Nikolajev ja Nikolajev läheb. Tsenderdus tuleb ka, aga tsenderdus läheb sinna küll, kus ühtegi punasärki ei ole. Ja tõsi, Nikolajev ega ta oligi nii kiire, et aga ainus punasärk selle karistus alles Koskor oligi, nii et see ei oleks eeldanud muidugi üli kvaliteetset tsenderdust, et siit oleks nüüd Koskor veel löögile saanud, aga Nikolajev kiirus oli hea, aga see nii-öelda lõplik kvaliteet, siiski paraku söödu kvaliteet enam mitte. Nikolajev ja Škinjov vahepeal ka nagu positsioonid selles mõttes ära vahetanud, et Škinjov lihtsalt ei Nikolajevi koha peale vasak kaitseks, aga nüüd on jälle kõik korrektne. Nikolajev läheb tagasi sinna, kus on tema koht, ja Škinjov siis sinna ettepoole vasakule. Aga jah, ikkagi suhteliselt selline, kuidas siis ütleme, konservatiivne on selle mõlema meeskonna
ründemängu ehitamine, ehk et ikkagi ettepoole väga neid sööte ei otsita, vaid ikkagi kui kaitsjad siin ka palli saavad, siis pigem oma vahel söödatakse ja väravavaht võetakse kaasa ja ei noh õige ka muidugi, aga pallist niisama lihtsalt ilma ka keegi jääda ei taha, see on juba selge. Tanel Lang. Keema. Laaneots. Ja Laaneots veel maale. Ja nüüd oma korda Laabuse sööt ei kellegi maale. Nii et jah, kui Tammeka selle eespool üritab söödumängu aretada, siis lõpuks ka ikkagi see väga sellist mingit olulist asja endaga kaasa pole siin jah toonud. Laaneots lükkab palli ette poole, aga seal on Irje, kes nüüd väga hästi nägi, et paremal äärel on nüüd ruumi, ilmselt siis Kulinitšil. Jah, just nimelt Kulinits ongi tõusmas, aga ei, ikka peab mängima tagasi. Markovicile ja tema omakorda Kovanile ja Kovan siis Nikolajevile, kes lubab endale nüüd sellise puute. Tenistele küljaut. No sealt muidugi tenist ei hakka mingit pikka küljauti viskama ilmselt. No siiski suhteliselt pikka koopis tagasi Kallasele ja Kallas nüüd oma korda Aalandile. Igat pidi loogiline asjade käik. Eriti selle mängu kontekstis. Puri. Pracelli. Pracelli keerab see päris julgelt Kimi vastu ja keerab hästi sellepärast, et nüüd tekitas Laaneotsale kohe päris palju ruumi ka. Ai, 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 nüüd näitab päris hea tehnikat, see Laabus, aga sendertus jääb nõrgaks ja ei tule sealt nurgalööki ka, saavad ikkagi transimehed palli endale hoitud. Nüüd läks see kiiremat söötu ette poole otsima, aga sellest väga suurt kasu ei olnud. Suarez, Laaneots võtab Suarezelt palli ära ja söödab sinna Uljanovile, Puri tuleb appi. Pracelli, teniste. Veel ma ennast kohe pakkumas, aga teniste peab mängib ikkagi tagasi Tammikule. Laaneots. Teniste ja Laaneots kombineerivad, aga kombinatsioon siiski väga midagi kaasa ei too. Pracelli, kas saab sealt minna ka peale löögile, natuke ikkagi kauge võitu oli. Ja ei hakkanud seal mingit imelööki sooritama, no Tammeka eest kunagistel aegadel mängis ju selline pallur keskaitses nagu perekonna nimi oli tal igal juhul Okoye, Maduka Okoye vist kui mälu ei peta. Ei Maduka tal vist eesnimi ei olnud, no igatahes Okoye ta oli nii keerlane ja tollel mehel oli küll selline värk, et pea igas mängus üritas 40 meetrilt väravat lüüa ja tegelikult vähemalt ühe korra kindlasti õnnestus, aga äkki isegi natuke paar korda rohkem, nii et ka tasub proovida küll. Muidu väravat ei tule ka. Ja ma tuke okoi on üks teine Nigeria jalgpallur. Tõsi. Nikolajev. Matrosov. No siin Terehovil oli ka üsna selline konkreetne sõnum. Mingisugusel põhjusel ka siis just Nikolajevile või kellele. Aga noh, mis sellest enam? Transimehed nüüd jällegi rahulikult, suhteliselt, vähemalt näiliselt rahulikult seda palli veeretavad siin kaitsjate ja väravavahi koostöös. Kallas. Veelma. No Veelma siin natukene jongleerib ja päris edukalt selles mõttes, et palli ikkagi Tammekale jääb. Teniste sööt Veelmaale, aga Veelma ei saa palli endaga kaasa. Nüüd tuleb peale löök, aga sellele saab ikkagi transi kaitse jala vahele, nii et läks see Tammeka rünnaku üritus ikkagi jälle lõppkokkuvõttes nurja. Võime resümeerida. Tarasenkov pall jääb transile. Ütleme nii, et kui trans ikkagi üritab kiiremalt sealt eest neid käike leida, siis ega teravust just kui on näiliselt võib-olla isegi rohkem kui nendel Tammeka üritustel, aga transi probleem vist on kõige suurem see ka, et ikkagi ees nagu väga palju ei ole seda elavjuudu. Ehk et Koskor siin üksinda toimetab, noh, siin Joova on vasakule äärel ja Tarasenko paremal, aga ega nagu väga muud kodanikud väga ettepoole ei tõuse, et noh, samas see Suarez Torres võiks ju ka idee poolest ikkagi
ikkagi ju liituda ja lõunaameeriklasena, noh, võiks ju ta teha mida igares ju teoreetiliselt palliga, kui ta selle ühel hetkel peaks saama, aga ta täna väga palju seda palli saanud ei ole ka ju. Noh, see üks peale lööksin tuleb meelde ja tõsi, mille ta tegi, aga mille alat püüdis. Need päris nagu uus Aleksandr Zagarjuka tundub, et Soares Torres vähemalt praegu ei ole, aga noh, muidugi mine sa tea, ega siin jah, Eestis on alles ilmad ju praegu soojemaks läinud, et võibolla ongi vaja ikkagi lõunama mehele, et päike paistaks ja saaks päris murule mängida, mängima ja siis alles läheks sahistamiseks ja praegu sahistab Tristan Koskor. Vaatame, kas see asi ka 38. Minutil jõusse jääb. Loomulikult Koskor ei tähista, sellepärast, et ta on ikkagi Tartu ja Tammeka kasvandik. Noh, võtab küll meeskonna kaasast õnnitlused vastu. Aga tundub, et ega siin vist oli kõik konkreetne ja korrektne, et Transi hea rünnak paremalt ööralt sendertus ära võtta ja Koskori kolmas ära kahest mängust tõsiasi tundub, et on. Jah, noh, Tammeka mehed laiutavad käsi. Vaatame, kas on siin mingit põhjust varril asja menetleda. Aga julgeks pigem arvata, et vist jah, ei ole. Vaatame nüüd paremale äärele, see pall mängitakse. Seal ei olnud suluseisu ja muidugi väga hea lõpetamine olema ausad. No siiski võimaliku suluseisu kontroll tuleb varri poolt, nagu me nüüd näha võime. Väga muidugi tegelikult ikka väga hästi lõpetatud Koskorilt oleme ausad. Aga kõik on korrektne tõepoolest 39. Minutil. Ja vaatad isegi nii-öelda kanna alt teise jalaga selle palli sinna väravasse tõesti Koskor suunab, nii et väga-väga edev ja efektiivne tegutsemine igal juhul praegu siis Tristan Koskori esituses ja sööt muidugi tuli ka ja tõesti Koskor näitas, et klassi on tal jätkuvalt, et sellised olukordi ära klaarida, nii et ega Koskoril ka vist oligi selle mängu esimene selline võimalus, seal konkreetne karistus olas ja kohe sahistas ära ka. See mängu eel oli ka näha, kui oli siin selline nii-öelda nende löökide ja asjade trenn siis nagu või noh, selline nagu neid tehakse. Ja siis Koskor ka päris hästi neid sisse nii-öelda haamerdas neid momente sealt värava eest, nii et 1-0, Trans ikkagi selle juht värava sai ja noh, jah, ütleme nii, et nad olid suhteliselt teravad, ikkagi olid ka pigem oma rünnakutes, et nad küll mingit väga ohtlikke asju ei loonud, aga pigem nende tegutsemine oli ohtlikum ja kui või teravam kui Tammekal ja edu see siis ka lõppkokkuvõttes on toonud. Nii et Trans esimene väravaga siis üle pika aja siis liigas Tammeka vastu, tuleb nentida. Ja väike siin seletamine. Aga nüüd peaks olema seal, ja siin on lükatud Markovic korraks murule pikali, kunstmurule. Aga Tammeka nurga löök siit nüüd tuleb. Ja selge see, et mida kiiremini Tammekal õnnestuks, eriti siin veel ka siin siin nii-öelda poole lõpueel see viigivära väral viia oleks muidugi väga magus, aga ei õnnestu nurgalöögi järel peale löögile Tammeka meestel esimese hooga minna, purilt uus pallkaristus alas see ja nüüd tuleb sealt peale löök ja mingisugune puterdus, ta jäi ka tenistele veel palli alga, aga ei siiski mitte sealt ka enam midagi välja ei ehitatud, nii et selles suhtes, noh, kas just saab öelda, et Trans pääses, aga igal juhul tabloole siis jäi seis 0 Tammeka ja 1 Trans. Miskin joob siin ka jätkuvalt näitab, et võibolla kõige mugavamalt ennast siin väljakul ei tunne, aga noh, vast tuleb siis vaheaeg ja saab mingisugust tervendavat hobuse salvi või asja peale sinna valutavatele kohtadele ja läheb elu ja mäng edasi. Irja on seal vahepeal pikali, aga seal oli ka kõik korrektne. No nüüd Suarez seal päris hästi seda palli hoidis ja lükkas ka tagasi. Skinjovile kallas tuleb hästi peale ja Laane ots ka appi. Kim seda palli ei saa. Tammik puhastas selle sinna veelma suunas, aga aga jällegi ikkagi Tammekal seal ees jääb natukene väheks sellest ründejõust. Koskor. Koskoril kallas vastas. Koskor väga hästi lükkab Skinjovile. Skinjovi vasaku jala sööt. Saab seal Pratselli jala vahele ja tähendab siis küll jauti külalismeeskonnale, Narva Transile.
Nikolajev üritab leida Koskorit. Koskor saab ka jätkata tegelikult päris osavast taaskordeks. Selline värav ka kahtlemata, mille Koskor väga osavasti lõi. Annab talle ka muidugi jällegi enesekindlust juurde kahtlemata. No vaat, ja nüüd jälle on see Tammeka olukord. Laaneots lööb palli ette, aga seal ei ole lihtsalt kedagi sinistest särkidest. Ja väga lihtsasti jällegi saavad alustada siis läbi väravavahi ja kaitsete. Franšimehed seda rünnaku üles ehitamist Suarez ja Irja oma vahel. No, nüüd oli seal küll Kulinitšil ruumi tõusta, aga ei leidnud, et seal väga sugavat mõtet oleks ja veeretavad seal taga. Ei, no muidugi trans võib niimoodi teha, mida ainult poola ja vaid kas või mängu lõpuni. Nendel on eduseis käes ja ega nendel enam kusagile kiiret ei ole, aga äkki siis võibolla Tammeka surve võiks olla vähe selline kuidagi agressiivsem. No praegu Langi surve on piisavalt hea Kimmi vastu, et vigada seal ei tee ja värava löögi saab siit Tammeka. Aaland mängib siis lühidalt lahti. Kallas. Aha. Terehavilt on siis nüüd otsused sõnumid kõik Koskorile, et pane nüüd ennast tööle ja et annaks Kimmile ruumi. Oli näha ka, et Koskor kohe tegigi sellised paar kiiremat liigutust, et isegi mitte öelda spurgi. Eks muidugi Koskoril selgi see keeruline, seal päris üksinda tipuründajana neid kolme Tammeka kaitset survestada on. See on ilmselge on ju ja lisaks oodatakse väravaid ka, aga noh, ühe väravad on juba täna ära löönud. Nii et kesktormajana on ta oma tööd väga hästi teinud, ütleme niimoodi esimesel poole ajal vähemasti. Labus, Uljanovi suunda, aga Nikolajev pani seal pea vahele, Kim. Ei, nüüd trans kaotab korra palli ja Kim teeb nüüd vea Langi vastu. Ja see tähendab siis seda, et poole ja viimasele minutil saab Tammeka siit nüüd endale karistuslöögi, millest siis ehk suudetakse midagi ka korraldada. Uljanov ja Laaneots on palli taga, tundub, et Uljanov on siis see, kes seda palli sinna karistusalasse annab. Annabki! Ja kas sai sealt ka löögile Pracelli? No ütleme, see oli ka nüüd üks vist teravamaid momente Tammekal ka selles mängus taas, aga noh, ütleme, vaatame nüüd siit sellest kaamera nurgast peaks olema päris hästi. No jah, nüüd üritas Pracelli teha umbes samasugust tempu nagu Koskor, ehk ka sellist kuidagi kannaväravat või no, sellist edevat väravat lüüa, seda ei õnnestunud. Nii et nii on, 1-0 on esimene poolaeg lõppenud Narva Transi juhtimisel. Tristan Koskor siis see mees oli, kes 39. minutil skoori tegi. Ei looda metisel poolajal mäng on vähe selline elavam ja ägedam, oleme ausad. Ja küllab ta on ka, sest Tammekal kahtlemata siit punktide saamiseks on ju vaja midagi muuta. Transil on esialgu kõik väga hästi, nemad juhivad ja saavad minna poolaja pausile paremas meeleolus. Nii et teeme 15 minutit pausi ja kui see läbi, siis oleme Sepas jalgpallikeskuses tagasi. Millal me kodu valmis saab? Ära muretse, Greeks, varsti. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.
võtame üle põhimõtteliselt. No laser beam. Koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Gold Time. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Ja karika loos siis ka poolfinaalideks, et Trans sai siis selle preemia. Et nemad kohtuvad esiliiga satsi Tabasaluga. No, tõsi küll võõrsil. See... Ma ütlen, et ma seal nüüd 100% võidul sellele transiliselt võitu ära ei kirjuta ikkagi. Et seal Tabasalu saab kodus mängida ja karika õhkkond mingi üllatuse võimalus seal ikkagi üleval on. Tabasalu on karikas ühe transist kõvema premium liiga satsi juba välja lükkanud. Just. No, ja Flora mängib kodus Tammekaga. Noh, Flora muidugi selge soosikaga, eks näis, kas Tammeka suudab äkki kuidagi samamoodi saavutada samasuguse meelestatuse, nagu me nägime praegu Kuressaarel ja Transil,
Tuleta meil tegelikult Tammeka Ale Kokk Areenal on episoodiliselt ka nagu okeilt mänginud. Kahtlustan, kas see mäng toimub Ale Kokk Areenal, sellepärast, et kolm päeva hiljem peaksin olema ju naiste EM-i avamäng, et ma tahaks arvata, äkki hoitakse Ale Kokk Areenat? Vaata, ma arvan, et kuupäevad järgi... Sportland Areena on muide, ei, ma ütlen praegu vaata, et Sportland Areena on märgitud. On märgitud, jah. Okay. Ma arvan, et teile naiste EM-i Ale Kokkile ei mängita. Ei hakata, jah. Siin võib 120 minti ju tulla ka. Mis on mõistlik. Transi puhul muidugi selles mõttes on... Ma nüüd, ma ei mäleta, mis hetkel see üheksas voor, millal meie kümnes voor hakkab? Aga... Äkki siis on Flora Levadia pandud seal võõrsil mängima, aga tõhda, minu mõelest oleks igati mõistlik, et enne naiste EM-i Ale Kokk Areenal ei mängitaks. Kohe, et on sulle ka võit. Tuleb hoida ikkagi ju selle jaoks, et see võistlus saaks korralikult läbi viidud. Nii, mis sa nüüd tahtsid teada saada nüüd? Kümnes voor, millal algab? Kümnes voor algab meil teisel mail ja Levadia Paide märgitud Sportland Areenale. Loora Kalli 11. vooru Sportland Areenal. Okay. 10. vooru ehk 3. mai mäng, jah? Levadia Paide ka seal. Nii et ja, ei, no mõistlik. Ja siis EM-i ajal Flora Levadia mängivad ainult võõrsil. Yeah. Mm-hmm. Nii et Ale Kokk Areenal esimene klubi mäng paistab, et on Eesti karika finaal või? Millal see on meil? 3. juuni. No, siis on 27-28 mai mängivad Flora Levadia Kaljuga. Muru soojaks nii-öelda. No, transi puhul on muidugi tässä ämmastav on see, et kui vaatad nagu, seeria, mis nüüd järjest on karikas. Poolfinaal, karika võit, finalist, poolfinaal ja selle aastal uuesti poolfinaal. Kõva tõnnad ja aga siin ju finaal on ikkagi käega katsutav, noh, nad on igal juhul on soosikud. Okei, neil on mingitel varasematel aastatel, ma nagu mäletan, on olnud ka veidi õnne loosiga, et on nagu tõesti hästi läinud, aga noh, tuleb ka võita, eks ole, see sama Tabasalu Kalju nagu hea mäng, näide, et noh, ei ole kindel see asi. Absoluutselt. Ja Tabasalu oli ju esiliga B siis veel. Jah, siis oli esiliga B, noh. Kuigi sisult juba, nagu näeme, esiliga saits, eks ole. Sest noh, ega nad ei ole väga palju muutud selles mõttes. Aga intrigeeriv ja noh, selles mõttes jah, oleks võibolla olnud Tammeka Flora nagu veel parem, et noh, Tammeka kodus. Et oleks saanud selle eeldatavalt nõrgem meeskond kodu välja kui eelis, aga noh, pat nagu nuri seda, et jah, intrigeeriv. Väga, väga hea loos selles mõttes. Ja Kalju närib küüsi. Ja, sest, et see Kalju, mitte nüüd, et see Kalju on, aga see, et kui on keegi, kes närib küüsi, siis see on alati hea. Et oleks praegu näiteks, ütleme, Kalju see euroloootus kure võiduga otsa saanud, siis noh, oleks see intriig kohe maas. No, kohe igavam. See intriig oleks maas, aga see intriig oleks siis üleval, et kes siis ikkagi Euroopas läheb. Ei, ma ütlengi, aga noh, praegu on, noh, jah, võimalus on ju endiselt, eks ole. Keegi maab selle karika kinni, kas Tammeka või Trans või Tabasalu ja läheb. Ma ei tea, Tabasalu puhul, ma ei tea muidugi, kuidas nagu see litsentsivärk on. Igal juhul on intriig ju finaalin üleval. Jah, üks kõik, kes sinu juba. Jah, just. Noh, Flora Tabasalu oleks nagu ütleme selles mõttes natuke selline, noh, nagu sportlikult nõrgem, aga selles ma usun jälle, et tehtaks nagu sündmus sellest Tabasalu toel, et ikkagi oleks nagu huvitav.
No nõnda viisi, tervist tagasi, päike jälle paistab Tartus Sepa jalgpallikeskuses. Eriti paistab see päike praegu siis Narva transimängijate peale, sest 38. mänguminutil siis Tristan Koskor Daniil Tarasenkovi suurepärase söödu väravaks realiseeris ning trans juhib siis esimese pooloja järel seda matchi 1-0. Aga vaatamata asjaolule, et matchi 1-0 juhitakse, siis ikkagi üks vahetus tehakse ka, ehk et ikkagi Artjom Skinjov, kes siin oli hädas selle noh, väikese vigastusega ilmselt, et ta siin lonkas ja kõige paremini poole ja lõpus ei liikunud ka, siis platsilt lahkunud on vaheajal ning Jegor Žuravljov number 22 on siis see mees, kes siis Skinjovi koha endale võtab, kahtlemata Skinjovi kaotus on transi jaoks oluline hoop, tegemist ikkagi ju ka väga kogenud jalgpalluriga ja kahtlemata ka ühe sellise liidriga siis transi koos seisus. Teine poolaeg saab Joonas Janovitsi avavile. Noh, millal? Kas nüüd? Tõesti üle staadioni lendab ka väikene lennuk ja nüüd on mäng teiseks poolajaks. Saanud siis täpselt kõik nõndaviisi. Saanud kõik ajalikud asjad nii-öelda endale külge ja mäng on alanud teisel poolajal ka. Tammeka siis ründab teisel poolajal ekraanilt vaadates paremalt vasakule ja trans vasakult paremale. Niimoodi nagu ka loogika ütleb. Nii et tõesti, kui trans sellest mängust peaks endale 3 punkti napsama, praeguse seisuga nad seda napsamas ju on, siis nad tõuseksid 9 punktile. Aga ega see neid tabelis kusagile kõrgemale ei viiks, sellepärast, et kui nemad on praegu 8. kohal 6 punktiga, siis nende ees on 6-7. Meeskond Paide ja Kuressaare mõlemad 10 punkti peal. Nii et neid see 3 punkti selles mõttes viiks küll lähemale sinna, kuhu muidugi nad taga tahavad jõuda, on ju sinna kõrgemale tabeli poolde kahtlemata, aga Tammekal oleks siis niimoodi, et kui Tammekal õnnestuks ikkagi see mäng enda kasuks kallutada, siis nemad tõuseksid ikkagi transist mööda. Nendel on 5 punkti enne seda vooru koos. Vahepeal avame nutitelefoni, kui muidugi Tammeka rünnaku ka ära oleme näinud. Ahaa, Tammeka on siiski teinud ka ühe vahetuse, ehk et number 8 Karl Robert Mägimets on ka platsile tulnud Tammeka poolt, aga siin siis karistusalas tehakse haiget ühele transi mängijale ja isegi siin näidatakse, et arsti on vaja esimesel poolajal kollaseid kaarte, kohtunik ei välgutanud. Tundub, et sellest olukorrast ka otsus, et kollaskaarti ei tule, aga igal juhul transi mängijad näitasid ka päris kohe, et siin meedik peab platsile tulema ja kontrollima üle, mis seis seal mehel on. Eks siin teinegi eemale jää ja päris siin tundub, et päris kõrgel oli seal Veelma jalg. Ja Aleks Markovitsi seal Serbia keskaitse, kes esimesel poolel ka rünnakule väga hästi tõttas. Ja paaris olukorras siis, kas sai isegi lausa jalaga näppu. Nii et muidugi Markovitsi, nüüd Iirie meeskonna kapten siiski näitab, tundub, et kõik on korras. Ja noh, eks serblased teinekord sellised asju teevadki võib-olla vähekene suuremaks, kui need asjad tegelikult on. Harju Jotka Laagri on muuseas esimesel poolaja järel Pärnu vapruse vastu 1-0 juhtimas, ütleb tark nutitelefon, sest Roman Sobchenko 21. minutil viis siis Laagri juhtima ja praeguse seisuga oleks siis saamas esimest võitu Harju meeskond tabelis, aga noh, muidugi seal mängus on ka minna veel päris palju. Terve teine poolaeg sealgi käsil on. No nii, nüüd on siiski, jah, tundub, et kõik nüüd korras ka ikkagi Markovitsiga niimoodi, et saab ta ka ikkagi mänguga üpriski kohe jätkata. Veel ma seal võitlus ees ja jällegi teeb haiget vastasele, seda puhku siis Žuravljovile vahetusmängijale. Aga Žuravljov saab püsti. Ja Tammeka poole pealt siis Mägimets tuli siia vasakule äärele, nähtavasti siis Puri asemele, no aga Puril on siin olnud ka probleeme. Nähtavasti ta siiski selline 90 minuti vormis päris ei ole, nii et positsiooniline vahetuseks Mägimets võib ka erinevaid rolle väljakul täita, aga
ja ta nüüd siis seal vasaku ääre kaitsja või tõusva ääre kaitsja positsiooni siis teisel poolajal täitmas on. Ega Purit esimesel poolajal üleliia palju ei näinud ka, ütleme Tammeka poole pealt ja noh, lõpuks võib öelda ka seda, et see transi värav tuli ju ka nii-öelda kaitsemõttes Puri äärelt, nii et noh, võib-olla võis ka seal ollagi Puril ka mingid probleemid, et seal Tarasenkov läbi lipsata sai ja sellele Koskori väravale väga hea eeltöö tegi. Kaua on. Anna nüüd pika palli ette, aga seal transimehi ei ole. On Tammeka mehed. No üldiselt tõesti, et kui ühel meeskonnal on ütleme, üks selline puhas ründaja platsile, teisel mitte ühtegi, siis ongi selge, et ega sinna ette tõesti need pallid püsima väga jääda ei jää, ma ei kipu. Ja pigem võivadki võimalused tekida kas standardolukordade pealt, nagu Tammekal oli esimesel poolajal või siis tõesti mõnelt selliselt teravalt, kiirelt, otsustavalt, konkreetselt vasturünnakult, nagu siis oli tõesti õnnestus transil 38. Minutil korraldada. Järgmises mänguvoorus on muuses siis Tammekal kolmapäeval siin samas Sepa staadionil vastaseks Flora, FC Flora, kellega siis mängitakse ka karikasarja poolfinaali ja kellega siis siin liiga alguses tehti 1-1 viik. Ja Narva Transil seisab siis eeskodumäng Harju meeskonnaga, nii et potentsiaalselt võiks ju sealtki punkte napsata rohkem kui ühe Trans, kui kõik hästi läheb. Aga siin läks halvasti natuke Pratsellil, pall tabas itaalase kätt, tundub ja Transi mängijad sellele kohe appelleerisid, samamoodi ka Transi varumeeste pink, võibolla isegi seltsimes Purtakovi kass Murjona kodus Narvas, mine tea, igatahes karistuslöögi siit Trans nüüd saab, Kim on palli taga. Palli taha läks korraks ka Suarez, aga tundub, et lõunakorealane antud hetkel teeb selgeks kolumbialasele, et seal kaugel Aasias osatakse standardolukordi vähe paremini lahendada kui Lõuna-Ameerikas, nii et tõepoolest Kim seda karistuslööki nüüd sooritab ilmselt tsenderduse peale, siit ta läheb, ei, peale läheb lööma, aga see pall endab hoopis kaugele, kaugele ja kõrgele, kõrgele, nii et sinna, kus on siis see jalgpallikeskuse päris muru harjutus väljak, võt sinna lendas nahkera sellest Kimi löögist, nii et võibolla järgmisel korral siis Suarez ise näitab, et kuidas siis Lõuna-Ameerika mehed selliseid olukordi lahendavad, kui selline olukord tulema peaks. Matrosov. No, Matrosovi sööt oli ja nüüd omakorda Tarasenkov hoiab tagariiest kinni. Et siin ikkagi on, jah, tundub, et vatti saanud transimehed päris korralikult tõesti. Aga no, läbi valu ja vaeva ikkagi mängida tuleb, aga siin midagi teha pole. Matrosovele see pall jõuab. Lõppkokkuvõttes ikkagi taas. Ja nüüd Trans, no ei teagi, kas see on siis nagu kuidagi loogiline või mis loogiline. No sellises mõttes üritataksegi nüüd natukene otsustavamalt või sirgioolelisemalt mängida. Et esimesel poolel jah väga palju kaitsed oma vahel söötsid, et nüüd nagu üritatakse kohe pikka söötu ette leida. Ja nüüd jälle Kim näitas kauglöögi jalga ja kui karistuslöök läks pehmelt üldes piima järele, siis see oli juba selline päris hea üritus. Üle väravada küll lõpuks läks ja suht keskele ka, aga seda asja tuleb pigem kiitusega pärjata. Vaatamata sellele, et väravad siit ei sündinud Transile. Nüüd läbi vasaku ääre ründamas punasärgid. Uljanov tundub jah vist käega ei mänginud. Tammeka õnneks. Ja, nüüd oli siis jälle Tammekal selline olukord, kus no, veel ma just kui nagu mingit survet seal tegi keskaitsjatele, aga no, see oli selline, et ega see mingit tulu ei too. Ja nüüd väga hästi jällegi kirja langeb keskaitsjate vahele omakorda ja söödab Matrosovile ja nüüd on siis selline võibolla transi natuke. Ei siiski Matrosovilid ka juba pikem pall ette, nii et ju siis ikkagi võibolla see sõnum teiseks poolajaks oli. Terehovil, et natukene võibolla ikkagi kiiremini üritada ette neid mingid käike või asju leida, et noh, selge see, et Terehov on ju ka ometi sellise kogemuse pagasiga
mees, et teab väga hästi seda, et 1-0 seis on libe ja ei siin midagi kindlat ole nii kaua kui nii-öelda ole peakohtunik vilistanud mängu lõppenuks sellise seisu pealt, et õnnestuks teine värav ka kuidagi ära saada, siis mine sa juba tea, aga siin jällegi Tammekale fikseeritakse käega mäng ja järjekordne standard olukord, järjekordne karistuslöök siis Transile. Ja tundubki, et nüüd juba Soares näitas ka Kimmile, et võt, nüüd on Kolumbia mehe kord oma jalg sähvima panna ja noh, muidugi kaugelt see, kauge see on ja mine sa tea, aga kui Kim proovis peale lüüa, siis julgeks arvata, et ega Soares ei taha ka kehvem mees olla ja annab ka tuld praegu. Ei, või siiski tsenderduus igatahes väga hästi, see ka antud oli sinna värava ette, ütleme selline pooleldi tsenderdus, pooleldi löök. Peale löök nii-öelda, aga no lõpuks oli ka sulu seis iseenesest, aga igatahes sellised pallid on väga head ja samas kaitsvale poolele muidugi väga halvad kaitsta väravahile ka ja no läks Tammekal selles mõttes muidugi kõik hästi, aga no niimoodi selliste labaste käepallidega nagu vastastele kinkida üle üldsegi selliseid standardidega, see ka nagu väga hea näitaja ju ei ole või asi, mida tahaks kogeda treeneri pingil Martti Pähn. Näha. No nii, Tammek nüüd jälle natukene ründamas on, aga selle rünnaku tegevus ei ole neil olnud jah, täna midagi sellist, mille üle võiks nagu väga hõisata ja mida võiks siin Tartu Tammeka fännid veel aasta kümneid pärast selle mängu lõpuvilet meenutada. Holland Tammikule, Mägimetsale, isegi vaata Mägimetsa poole Tammik, kuigi võibolla korraks oli Mägimetsal see väikene ruum. Ja nüüd ikkagi jah, Tammek jällegi läbi parema ääre, sealt midagi üritamas luua on. Kallas saab väheke tõusta. Teniste nüüd tõuseb või liigub päris värjaku keskele. Nüüd on Mägimetsal vasakule äärele koht olemas, aga Tammik isegi üldse ei paata vasakule poole. Ainult pilk oli kas seal nüüd otse või oma paremal pool olevale kaaslasele, nii et ei tea siis. Mägimetsale muidugi päike paistab ka väga teravalt silma, tuleb tunnistada, et ega talle võibolla ei olegi mõtet seda nahkset muna väga anda jällegi. Kuidas üldse nii olla saab, et isegi Tammik mitte okei, et ta ei anna seda söötu Mägimetsale, aga võiks võimalt vaadata siia vasakule poole ka. Aga mine tea, võibolla ongi Tammikul üks lisasilm selline kusagil seal vasaku põlve õndlas näiteks, et ta tegelikult näeb väga hästi ja teab, kus Mägimets on, et ei hakkagi talle üldse seda palli söötma sinna vasakule pool. Peagi vaatama päris silmadega. Kallas. Laaneots, no päris hea sööt siin Uljanovile, Uljanovilt tuleb ka tsenderduus ja nüüd lõpuks on sinna suunas, kus Mägimets oli, aga seal Mägimets väga hästi sai ka Kulinic ära blokeeritud ja seal midagi asja ei saanud löögist. No seda kööki ei tulnudki, aga pall ikkagi Tammekale lõppkokkuvõttes jäi. Kallas saab nüüd tõusta ja läheb sealt ka ambitsioonikule peale löögile, aga see lendab ütleme nende autojuhtide õnneks, kelle masinad olid sinna võrgu taha nii-öelda pargitud sinna otse väljaku taha, siis nende õnneks jäi siiski sinna võrku kinni see pall napilt. Sellest peale löögist, mida oleks ta üle selle müüri üle selle võrgu läinud, siis seal on päris mitu ilusat välismaa masinat ja ai seda pahandust, kui see pallike sinna mõlgi sisse teeks. Julged inimesed on need, kes oma autosi ja otses värava taha pargivad seba staadionil, midagi pole öelda. Laabus hoiab nüüd palli päris hästi. No näiteks üks võimalus võiks olla ka Pähna poolt, ütleme ikkagi see, et selgelt Laaneots liigutada sinna nii-öelda ründava poolkaitse positsioonile ja Laabus panna ikkagi nagu selleks alumiseks poolkaitseks sinna langi kõrvale. Ehk et nii-öelda Laaneots vähe rohkem siis üleval pool tegutseks ja Laabus alt poolt nagu teeks, aga ei ehitaks mängu, et ikkagi Pähnal on nähtavasti mingi kindel plaan, millega ta tahab selle mängu algusest lõpuni välja ära mängida. No ühel hetkel võiks ootata siiski äkki, et vähemasti Kivin Mätas tuleks platsile Tammeka poolt, et siis võibolla natukene ikkagi oleks seda ründajat ka väljakul, keda siis kolleegid nagu otsida saaks palliga. Aga seni veel ei ole näha Mätast. Ja nüüd natukene seal Laabu siirjat oli survestamas, aga Elemandi ranniklane ikkagi lükkas palli omadele
ja sealt nüüd läks see omakorda Aalandi värava suunas, aga noh, see oli selline lihtsalt mingi asi ette ja ei muud. Uljanov. Teniste, tenistele päris hea surve sealt. Tuli Suareselt ja tekitaski jälle sellise asja olukorra Tammekale, et peavad mängima tartlased tagasi väravaht Aalandile. Ja muidugi see annab jälle Transile kõik head võimalused nii-öelda ennast sinna palli taha rivistada ja teha head kaitsetööd. Ja Tammeka seda võtit pole praegu kuidagi leidnud, et kuidas sealt ikkagi läbi murda või kuidas see lahti muukida. Kirjahu andis siis nõuande mängijatele, et number 13 ehk laabusega tuleb kogu aeg nii-öelda lõpuni minna. No, mine tea. Ei kindlasti tuleb, loomulikult tuleb. Ja nii, nüüd Laane otsab natukene võimalus tõusta paremale äärele tenistele. Teniste saab mööda väga lihtsalt seal oma vastasest. Ja palju ära võtta ja 1-1. Ja 1-1 Artur Uljanov on siis see mees, kes 31. Minutil skoori teeb, nii et mõnes mõttes sarnane värav natukene nagu see, mille lõi Trans esimesel poolajal, ehk et läbimurre paremalt äärelt ja praegu muidugi, kui Transi värava puhul tuli Tarasenkovile teha sügav kummardus, siis praegu teniste poolt muidugi ka väga hea tegutsemine ja kas oligi Tarasenkov see, kellele teniste seal väga konkreetselt ära tegi ja palli värava ette saatis ja seal Uljanov oli ka sama kindel nagu Koskar esimesel poolajal, nii et 1-1 on ta plool. Ja järelikult siis midagi pole öelda, Marti Päht tunneb asja ja sellise süsteemiga ongi võimalik Transile väravaid lüüa tuleb välja nüüd, kui tund aega on mängitud seda mängu. Nii et vaatame siis, kuidas see asi siin nüüd kulgema hakkas. Laane on sealt hea pall tenistele, teniste mängis seal ja oma vastas, ei Tarasenko vabandus ei olnud, kes ülemängitega tundub, et oligi niimoodi hea, et Uljanov ka ikkagi kannaga. Selle palli plaksti sinna väravas suunas ja ikkagi jah, nii et ütleme nii, et kui oli väga ilus värav, see millel ei, ja väga osav värav, millel ei Koskor, siis ega ei saa Uljanovile ka midagi nii-öelda teistmoodi öelda, samamoodi väga hästi ja väga osavalt löödud. Ja 1-1 tablool on. Nikolajev äkki oli siis õnnetukene, kellele siis tegi väga konkreetselt tenist ära, kuna Nikolajev vasak kaitse kohta täidab seal Transis. Esimesel poolel korra tegi väga hea sellise spurdi korraks Nikolajev ette ja näitas oma kiirust sööte siin enam siis väga hästi õnnestunud. Nii et Tammeka eelmises mängus ju eelmises voorus ka Arjuga, seal oli kaotusseisus, aga lõpuks võttis võtta 3 võidupunkti, nii et mine tea, kas on päevad vennad selles suhtes vähemasti samm sinna suunas on astutud. Ja uuesti tuleb Tammeka läbi parema ääre. Jälle Laaneots, Uljanov. Uljanov nüüd omakorda paremale äärele sööt teniste suunda, aga nüüd teniste seda söötu endale ei saanud. Aga tahtis küll jaotimist saada, seda ka ei saanud, aga kedas pall jäi jätkuvalt Tammekale. Ja tundub, et Tammek on saanud sellest väravast uut indu juurde. Võtsitakse seal Mägimets, Mägimets palli ei saa. Ailangilt ka nüüd mitte kõige parem peapuude arvas, sest et kolleeg on seal olemas, aga võt ei olnud ja nüüd on hoopis Tarasenkov rünnakule tõusmas, aga Tammik suudab siiski Tarasenkovi nii palju segada, et isegi nii edukalt segada tõesti, et palla jääb ka Tammekale, nii et tundub jah, et sellest väravast on nüüd saanud Tammeka ikkagi uut sellist vurtsu juurde ja noh, eks selgi see loomulikult, ega nendele ka, noh, võib muidugi ju kõike rääkida, et ooaeg on alles noor ja nii edasi ja tagasi on ju, aga selge on see, et neid punkte on vaja teenida ja ei saa seda vahet nii-öelda suureks lasta ikkagi nende, kes seal eespool on, et muidu on selline päris paras virelemine ja hakka sealt nii-öelda jälle kuidagi moodi nii-öelda üles roomama, see on ka jälle päris paras nii-öelda kunsttükk ja katsumus nii-öelda ja võtab mehil lisaks sellele, et noh, nii-öelda mängudes füüsiliselt läbi kahtlemata nii-öelda vaimselt läbi ka siis nendel mängude vahelisel ajal, nii et selles mõttes ka loomulikult Tammekale edasti siit mõgust. No vähemalt ühte punkti kindlasti vaja oleks, aga noh, loomulikult ideaalses maailmas 3 oleks see kõige kasulikum tulemus ka nende jaoks. Noh, nii nagu Transile loomulikult samamoodi.
Allas. Laaneots. Ja Laaneots nüüd tõuseb ise julgelt rünnakule. Võibolla oleks võinud äkki isegi minna üritma peale lööki, aga ei läinud, aga Tammekal tuleb uus tsenderdus tenistelt ja nurga löök Tartu meeskonnale, nii et, et Tammek on saanud päris hea oo sisse ja kuigi nagu minu mõnes mõttes ka tundus, et see värav just kui tuli ei kusagilt, siis võtnud pärast seda ongi nüüd need minutid olnud juba väga selgelt Tammeka kontrolli all ja Transil on suht suur äda, et siin üldse kuidagi nüüd seda Tammeka hoogu nii-öelda pidurtada. Nurgalööki taas läheb Uljanov andma, sinisärk on karistusalas ikkagi päris palju ja Pracelli pea oli seal paistmas ja veel üritab Pracelli seal vist lükata Kallasele, Kallas küll väidab, et nurgalööki tahaks, aga seda ei saa jälle järgmine, mitte järgmine, vaid taas Markovic on see, kes uuesti on siis pihta saanud ja taas karistusalas pikali. Serblasel siin mingid väikesed mured ikkagi on, aga püsti saab ja Ja, aga tuleb vahetus jällegi Transi poole pealt, ehk siis Tristan Koskori mäng saab läbi. Ta Transi värava, senise ainsa värava autor number 9 lahkub ning ukrainlane Ihor Karpenko, ukrainlane siis hea number 10 platsile läheb siis rünnakut toetama, selles mõttes ilmselt tipu ründajaks läheb, aga noh, selles mõttes muidugi idee poolest peaks tema siis võtma nüüd selle Koskori rolli endale, jah, Koskor muidugi, no ega oli näha, aga ega ta nüüd, noh, jah, mul loomulikult, et seal üksin tees tööd teha on ka väga keeruline, selle esimesel poolel üks episoodi oli, kus Terehov otseselt Koskori suunas nii-öelda õpetussõnu või nõudeid jagas, et nüüd oleks vaja nagu tegutseda tööd teha, siis Koskor seal ikka sportis ka, aga eks muidu oli selline palju ka tühja jooksmist, aga noh, väraval ei ära ja eks see on ründaja jooks kõige olulisem, tõesti Kalevilele eelmises voorus kaks, nüüd veel üks lisaks, nii et kesktormajale ründajaid on, kesktormajale väravaid on vaja ja sellega praegu on Koskoril tundub hästi ikkagi ei ole ka Markovicil, kes siin lonkab ja noh, ütleme, et eks ta platsile vist tagasi varsti saab. Küll küljajoone tagant peab ta selle teekonna ette võtma, mitte otsajoone tagant, aga noh, ega need muidugi nii-öelda vigastustega vahetused loomulikult pole kunagi treeneri jaoks sellised asjad, mida nagu väga tahaks teha. Irjalt kõrge pall keskväljakule võitluse peale sinna Karpenkole. Ja tuleb Kim appi ja Kimi vastu teeb seal Pracelli vea. Väikene selline Nurgeldus ka, Markovic tahab väljakule saada ja serblane selle luaga saab. Väikese lonkamisega, aga mängib edasi. Ja Markovici puhul on ka näha siis tõesti, et noh, kuigi isegi Serbia võibolla ei ole nii soe riik, kui seda on ju muidu nagu näiteks Kolumbia, siis igatahes on tal soojad retuuspüksid ka kenasti jalga tõmmatud. Samal ajal näiteks Siirial loomulikult, kuna tema oli juba nii kogenud. Eesti kliimas oli ja siis temal loomulikult mingisuguseid retuuspüks ei ole, aga Markovicil on. Aga noh, üks asi on see kliima kliimaks, aga teine asi on tõepoolest siin kunstmuru peal ka, aga kui mingid kukkumised ja asjad tulevad, siis ongi hea, kui paljaste säärtega tegelikult vastu seda siili ei saa. Ehk siis siili all pean siis silmas seda madalat kunstmuru, mis siin ka Sepa staadionil on. No nii, nüüd on Trans, tundub, et pärast seda Markovici vigastuspausu vähekene just kui nagu kosunud ja üritab ka ise midagi luua. Aga ei, siin nüüd need pikad pallid võibolla pigem sobivad ikkagi tegelikult Tammeka keskaitsetele paremini, et ega ju on seal nii Pracellil pikkust on ka Kallasel ja Tammikul samamoodi, nii et ma arvan, et pikki palle Tammeka kaitsed kindlasti rõõmuga menetlevad. Lang. Uljanov sükkab veel palli edasi, aga seal no, ei ole kedagi, sest seal idee poolest peaks just nimelt Uljanov ise olema. Tenistel, no kas on väike tõusuvõimalus, siiski mitte leiab uuesti Laaneots tagasi Kallasele. Ja Tammeka mehed siis jällegi võtavad ka appi Alanti. Tammik.
Kimmets päris ilusti jooksu peale Langile selle palli lükkab, aga ei nüüd näita piiri ja tõesti, mis mees ta on. Võidab palli tagasi ja kuigi nüüd siia võib Tammeka poolt just kui nagu appeleeritakse sellele, et tuli jalg ees siia olukorda Iirje veelma vastu, siis tundus ikkagi, et pallide mängis, aga no pall jäi lõppkokku võttes ikkagi Tammekale ja Tammeka jätkab oma rünnakute ehitamist. Ja peale löök ambitsioonikas, peale löök Kallaselt, löögi järel nüüd küll tegi nüüd väikese käeplaksu enda suunas, et ai, nurja läks üritus, aga... Ja siin nüüd näeme seda Iirje tegutsemist esimeses olukorras ja teises olukorras ka. No võibolla võinuks selle karistuslöögi siit ka Tammeka saada, aga ega vist ei olnud ka midagi väga hullu sellest, et ei saanud. Küll aga sai siis nüüd siit või saab Matrossov palli pikalt ette panna värava löögist. Leiab üles vahetusest sekkunud Karpenko. Aga ei õnnestunud enam väga transil palli hoida, tõsi Tammekalt ka vale söötusna kähku. Või Tšiirje kauaan. No nii, nüüd on Kulinitšil väheke võimalust tõusta. Ja Kulinits üritab seda ka kasutada, leiab siiski targema lahenduse sellega, et söödab Tarasenkovile ja sinna see asi nüüd läks, nii et Et kuigi nagu näha, et mõlemad meeskonnad just üritavad natukene kiiremini kogu seda üritust korraldada, siis ütleme, ega sellist kvaliteeti nendes söötudes ja asjades just väga palju ei ole, nii et see pall käib, noh, nii-öelda piltlikult öeldes käest kätte või siis jalalt jalale või peast pähe. Aga jah, et sellist nagu palju kära pähe villa. No nii, Tammeka teeb oma vahetuse nüüd 71. Minutil ja nii nagu lahkus ennist värava autor Tristan Koskor, lahkub ka Tammeka värava autor Artur Uljanov. Temagi töö selles mõttes tehtud kõvasti rabeletud ees värav ka löödud, ilus värav. Ja nüüd siis tema asemele platsile Kevin Mätas ja nüüd vaatame, mida nüüd Mätas suudab korraldada, olles ikkagi selles mõttes tipuründaja või ründaja ikkagi selgelt kui keskründaja, noh, kui Uljanov on pigem ikkagi selline äärelündaja. Et kas see nüüd midagi tähend? No praegu ikkagi tundub seda viisi, et jätkab sama süsteemi veelma vasakule äärel. Või siis noh, see on vasakpoolne ründaja, kes peab nagu väga palju ka vasakule nii-öelda tööd tegema ka kaitsepoole pealt ja pätas siis samamoodi paremal pool ja siis keskmine ründaja laatne toode on ikkagi Reio Laabus, jah. Aga siit hoopis transirünnakaga nõrgaks jääb see Kimmi sööt ja Tammeka. Nüüd ka kohe jällegi, ka Laane otsus on väga ei küsi, vaid üritab ka kohe ette saata palli, aga see on ka Vaan, kes annab omakorda vale söödu, nii et jah, kvaliteeti võiks olla vähe rohkem Eesti tegutsemises. Teniste, Mätasele. Nii, Laabus. Aha, Laabus nüüd natukene sai keerata. Veelma vasakul jalal on pall, aga veelma sealt löögile vasaku jalaga minna ei suuda. Ja, no jällegi Tammeka võidab palli tagasi, nüüd saab siis Bracelli tõusta. Söödab palli veelmale jalga, aga veelma jääb seal hätta, see palli ei kuidagi talle jala alla ja... Ja nüüd oma korda ka Strands midagi üritab, Tammik hüppab seal selga Tarasenkovile, jääb küll ka murule pikali ja nüüd veel ma vastu näidatakse Tarasenkovi viga. Tõsi on see, et kuigi Tammik siin üritab nüüd ilmselt igapidi ka selgeks teha, et seal Tarasenkov tegi nüüd talle ülekohtuselt palju haiget, siis tegelikult selle olukorda puhtalt ikkagi Tammik ise sisse läks ja selga ta kargas seal sellele Tarasenkovile ja et ta sealt niimoodi maha prantsatas sinna kunstmuru peale, siis noh, nagu öeldakse, mis parata. Teatud asi juhtub ja nii ta on. Laane ots annab siis seda karistuslööki. Päris hea pall tuleb sinna. Kas see oli see teniste suunda? Jah, aga siiski tenistel
kasvu natukene vähe võitu, et seda pallile minna, aga, aga päris hea tsenderdus tegelikult oli, vähemalt idee poolest. Markovic. Kulinic. Ja seal Karpenko seda palli ei saanud. Tammik nüüd lõpuks näeb, et Mägimets ole võiks ju ka sööta. Vahelduse mõttes, aga Mägimets palli ei saanud, aga tõsi, Suraljovist läheb ka pall ikkagi üle joone ja Tammik kiiresti mängib palli jahti uuesti Veelmale. Andis Mägimets selle söödu. Mägimets alt sööt nüüd sinna langi suunda. Aga Mägimets annab nüüd teeb vähemalt head tagasi tööd ja võidab palli Tammikale tagasi. Ja loomulikult see, kui kiiresti pall tagasi võite võimalikult ikkagi veel oma ründetsooni lähestel või oma vähemalt vastaste platsi poole. See on loomulikult alati väga hea asi, millega saab rahul olla meeskond ja selle treener ja selle fännid. Jällegi Tammikud senderdus või sööt tähendab langi suunda. Langpalli saa, Laabus sai, Laabus langile. Langi senderdus, Mätas, õla vastu läks seal pall, aga jah, sealt Mätasel ei õnnestunud. Meenas kuidagi löögile mängida ja söötu ka mitte, aga Mätas ütleb ise korraliku kaitsetööd vähemalt esialgud proovis teha. Aga siiski oli seal transimängija piisavalt kiire ja ai, kas siit hakatakse ka vaatama punase kaarti asja. Kuigi karistuslöögi saab siit praegu küll trans, tundub, et ikkagi Tammeka mängijale sealt väike obadus näkku tuli. Kindlasti varrimehed nüüd kerivad seda olukorda edasi ja tagasi seal pealinna saatame nüüd olukorda. Nii, Kim on siin võitlemas Laane otsaga. Nii, Laane otsaga, ei siin, ei, see oli siiski selline teatrikool. Tartus küll meil ühtegi teatrikooli ei ole, aga no äkki kusagil harrastustrupp ikka Laane ots siin võib isegi sellise tegutsemisega saada küll tegelikult, jah. Nii, nüüd tuleb Tammekalt ka vahetus ja Taio Teniste jaoks saab ka see mäng läbi, nii et Herman Petmanson on siis see mees, kes nüüd platsile saab noor mees. No muidugi, eks siis Tenistel ka nähtavasti päris 90 minuti vormi hetkel ei ole, ega sellise klassiga meest sellises seisus loomulikult väga hea meelega ikkuski peatreener ilmselt pingile ei võtaks Eesti liigas, aga no midagi teha ei ole. Tenistel sai siis selleks korraks nii-öelda mängitud. Kim Kollase kaarti küll saab selles episoodis, aga noh, ütleme niimoodi, et see muidugi, mis moodi Laane ots selle olukorra tegelikult nagu selliseks lõppkokkuvõttes mängis, siis jah, sellest saaks teha täitsa toreda väikese lõbusa klipikese lausa. Ja nüüd siit tundub, et Janovicil on kollane kaart plaanis anda ka Sergei Terjahovile. Ja saab Terehov kollase kaarti ja ka väikene vestlus Terehoviga seal. Terehovile oli ka üleüldsegi veel sõnumeid Janovicile, nii et ja, ega see Premium liigas peatreeneri amet ei ole lihtne ja Narva Transis veel eriti. No nii, aga karistus löögis, et ikkagi trans sai ja kauan mängib selle siis lühidalt Markovicile, kes saada väga palju üle külje joone. Tammik uhab selle ette sinna laapuse suunda, aga sellest väga tulu ei tule. Nüüd Karpenko saab palli korraks, aga söötu annab vale, aga võidab palli tagasi, nii et võitleb ukrainlane korralikult. Nüüd järgmine viga transi mängijate vastu. Ja transile järgmine karistus löök ka siis. Tarasenkovi vastu tegi siis Tammik vea.
Ja päris hea pealöök siit ka tuli Transi poole pealt, Tarasenkovilt lõpuks tundub jah, mööda see väravast läks, aga jällegi see muidugi, et aga löögile peaga pääses lõppkokkuvõttes, see on jällegi muidugi Tammeka kaitsjate poolt vaadates mitte kõige rõõmustavam asi. Nii, Tammeka teeb taasvahetuse, Reijo Laabuse mäng saab mängitud, nii et järgmine kogenud pallur platsilt lahkumas ning number 18 David Lehter, esiliiga oma aegne väravamasin tema asemele platsile tuleb, nii et kas see nüüd tähendab siis natukene konkreetsemat plaani Tammekal nii-öelda ründemängus, praegu tundub siis niimoodi, et Lehter läks siis mätase kõrvale, kas nad mängivad tõesti kahe ründega mätase ja Lehteriga, väga huvitav, sest mätas nüüd just kui tekki siia keskele, Ja veel ma jäi vasakule äärele ja Lehter, no ikkagi loogiline vist oleks jää, et Lehter läheb nüüd paremale sinna Mätase positsioonile ja Mätas saab siis nüüd mängida keskel, aga no võrreldes Laabuse positsiooniga kindlasti Mätas on ikkagi üleval pool mängiv pallur ja võiks ikkagi öelda, et selgelt ründaja, mitte selline siis ütleme ründav poolkaitsja selles skeemis äkki. Siis see toob veel Tammekale edu 10 minutit plus lisaminutit ka sellele matchile veel jäänud on, seda matchi jäänud on. Mätas. Tammik nüüd natukene ise tõuseb, Tarasenkov talt palli kuidagi ära võtta ei suuda. Mätas suutis palli lõpuks langile sööta, aga lang oli keerulises olukorras, kauan tegi talle head survet ja Tammeka pidi mängima tagasi selle palli taas kord. Pedmanson. Saab tagasi, Pedmanson palli Pacelli. No nüüd natukene võibolla Trans isegi liiga palju vajub nagu alla, et arvestades seda, et mängid on veel päris palju, siis nii all nagu võibolla no, tundub ka, et ikkagi annab ka Terehov mõista, et tuleb natukene tõust üles poole ja kohe oli sellest võibolla ka kasu, sest Kim sai jala vahele pallile Laaneots Tarasenkovi vastu ja ikkagi viga fikseeritakse. Selles olukorras kuigi tundus, et oli õlgõla vastu võitlusega, siis natukene kasutas keha liiga palju siiski Tammeka number 7, Transi number 7 vastu. Ja Trans mängib seda puhkukaristuslöögi lahti lühidalt. Vahepeal siis teisi uudiseid ka, ehk et Tarju ja Pärnu vahelises mängus on seis 1-1. Ronaldo Tiismaali siis see mees, kes penaltist 51. minutil selle mänguseisusel viigistas, aga seal on ka 10 minutit veel kohtumise lõpuni, nii et ei ole seal ka veel asjad sugugi kantslist maha kuulutatud, et see mäng näiteks ka 1-1 tulemusega lõpeb. Kulinic. Kimil pall vasakul jalal, vasakule äärele, kus on Nikolajev, keda teisel poole ajal ründamas väga näinud ei olegi. Nikolajev peab sellest pallist ilma jäänud, on omakorda rünnakule tõusmas Laane ots, aga ei pea mängima ka tagasi. Ja peab mängima nii tagasi, et nüüd Kallaselt omakorda, no juba selline sööd siin ette, et ega sealt vist väga midagi Tammeka poolt loota ei ole. Ja nii see asi lõpuks on, et Tammeka suudab selle palli küll läbi erinevate puudete endal hoida, aga ei. Tammik, no nüüd lõpuks jah, Tammekal on palga maas ja äkki õnnestub siis nüüd midagi korraldada. Lang leiab. Veelmaaga Veelmale taas väga hästi tuleb Iirje vastu ja Iirjast juba nii lihtsalt läbi ei saa, see on teada tuntud tõsiasi. Kulinic Tarasenkovile, Tarasenkov on nüüd kiirust kogumas ja saab põhimõtteliselt Tammikust mööda palliga värava ette ja kas tuleb seal peale löök midagi nagu peale löögilaadset tuleb ja nüüd penalti, see on penalti koht või mis siit nüüd tuleb hoopis tükis kollane kaart Kimmile. Ott. Mis me siin nüüd siis teeme ja näeme? Käed on püsti kõigil.
kaugel, noh, võt, muidugi siit ja kaugelt vaadates tundus küll, et Kim tegi seal väga häid konkse ja siis lendes kunstnurule nagu tõesti niimoodi, et sealt nagu pidi viga olema. No vaatame, siit tuli see Karpenko peale löök, see blokeeritakse nii Kim nüüd kui ai jaa, aga kuna jaa, ja Laaneots oli seal ja muidugi Janovic nii täpselt seda asja nägi, siis tõesti, kui siit kaugelt võis tunduda tõesti, et see oli penalti koht, siis, siis tundub küll, et kõik kõige konks oli hea, aga seal vist tõesti puudet ei olnud, nii et kui ennist Laaneots oli seal kalastamas oma näitleja meisterlikkusega sellist nii-öelda hoopi näo piirkonda, siis, siis nüüd oli kalastamas lees vastu, vastu nii-öelda penaltit, aga, aga selle olukorra tundub ka. Ja, no see oli muidugi ka Janovic õnneks täpselt oli ta seal tema, tema seal nii lähedal ka, et positsioneerunud väga hästi, et, et nägi nii täpselt, et seal nagu kontakti ja puudet ei olnud, et Varr küll ka vaatas selle asja üle, aga, aga no, tundub tõesti ka, et, et seal tõesti oli kõik, kõik õige ja sealt leele kollane kaart selle eest anda oli, oli õige, kuna see oli siis lee teine kollane kaart ka ühtlasi, siis see tähendab seda, et Trans peab nüüd mängima need viimased minutid vähemuses, ehk et 10-11 vastu, et niimoodi sellisest olukorrast endale teine kollane kaart saada muidugi on ka selline, mida, mida muidugi sellis mõttes väga muidu teame ju, et no, nagu räägitakse, et Aasia jalgpallurid on väga kõrge distsipliiniga ja endale sellised asju üldiselt ei luba, siis näed, Kim lubas küll, et penaltid sukeldudes endale saada. No eks see oli muidugi selline olukord ka, et loomulikult võib-olla juba alateadlikult see noh, tunnetada, et see konks tuleb juba nii hästi välja, et, et see peab nagu hoop jalgadesse ka järgnema, aga ju siis ikkagi ka veel suutis nii hästi kontrollida seda kõike, et, et läks nii, et Trans kümnekesi ja noh, nüüd julgeks küll arvata, et Trans juba võiks selle ühe punktiga siit lõppkokkuvõttes rahule jääda, aga Tammekale peaks andma see nüüd ainult uut usinust juurde, et ikka ikkagi siit veel seda kolme punkti ka jahtida. Nüüd Laaneots sikutab seal Šorabljovi. Ja siis sealt midagi ei tulnud. Aga Tammeka saab, saab nüüd jällegi nüüd enda rünnakud kuidagi moodi siit läbi kaitsete ehitatud ja tõesti ka Trans siit enam väga mingit kõrget survet. No nüüd on juba loogiline, et nad väga kõrget survet ei tee. Nüüd tuleb lihtsalt neile ära seista ja see seismine läheb hästi, sest et Trans saab siit värava löögi. Tammeka rünnakut edu ei, ei saada. Eks Matrossov võtab ka siit nüüd juba sellised, sellised rahulikud, rahulikud minutid. Nüüd päris minutid, sekundid siiski, jah. Minutid, minutid päris jah, Janovic kahtlemata ei luba, luba võtta, aga nii palju kui vähegi võimalik, siis, siis ikkagi tuleb seda aega venitada ja aega viita Transi, Transi puuri lukul kindlasti. Elma, Elmat nüüd natukene sikutab, Šorabljov ja saab ka kollase kaarti, ilmselgelt nii-öelda rünnaku, võiks isegi öelda lubava rünnaku takistamise eest ta selle hoiatuskaarti saab. Kalased senderdus, lang peaga vahele. Markovic lööb selle palli natuke kaugemal, aga Mägimets jookseb kirasti need vajalikud meetrid tagasi ja lükkab palli Tammikule, Tammik omakorda Bracellile ja Bracelli siis omakorda Kallasele, nii et keskaitsete link järjekordselt töötab. Laaneots, aga siit palli kaotus Tammekale ja kas tekib Transile väike vasturünnaku võimalus. Karpenko võetakse küll korra maha, aga seal karistuslööki Trans ei saa ja Tammeka võidab tõesti palli tagasi, nii et nüüd need viimased minutid kahtlemata, kui Tammeka siit kolme punkti tahab saada, siis, siis selge on see, et nüüd tuleb ikkagi endast nii-öelda viimane välja pressida. Kolm punkti tähendaks siis ka Tammekale tõesti tänavuse hooaja esimest koduvõitu. Senine ainus võit eelmises voorus siis laagri, Varju laagri üle tuli siis Võõrsilt, kaugelt, kaugelt Põhja-Eestist. No nii. Tammikud senderdus karistusalas, see mätas sai ka pea vahele, aga näitab seal
lipukohtunik, et oli sulu seis ka ja see asi võeti juba joos ära Tammekalt võimalus midagi sealt tekitada või ehitada ohtlikku. Jaa. No nii, nüüd Matrossov pilt pall siia paremale Tarasenkovi suunda, aga sai seal Mägimets palli kenasti ära omaks võetud ning läbi Veelma ja Mätase. Nüüd on Tammeka siis kas midagi seda oma viimast ponnistust tegemas. Pratselli omakorda paremale äärele Kallasele. Kallasel on nüüd ülespoole ruumi tõusta päris palju, annab kohe ka tsenderduse, seal on Mätas päris üksid, aga ei õnnestu palli omaks võtta. Tundus, et seal ikkagi ka veel transimeed arvasid, et Mätasel oli käsi ka, aga pall jääb ta Mägale, tuleb langi peale, lõks ja blokeeritakse. Mägimetsal võimalus, annab siiski tsenderduse ja sealt, noh, võime nimetada seda kuidagi äkki peale löögiks Mätaselt, aga see ikkagi peale löögina kirja ka ei lähe, sellepärast, et tegi seal ka Vaani vastu natukene ka haiget brasiillasele siis Mätas ja kohtunik nägi sealt ka viga, nii et statistikasse seda löök ei saa minna sellepärast, et see oli tehtud juba pärast vilet. Ja on 90 minutit meil täis ka tiksunud seda matchi Tartus Sepa jalgpalli keskuses. Tundub, et tablool lisaminuteid on sellele mängule antamas 5. No, siin on olnud vahetusi, väikseid vigastusi. Tammeka värava puhul vist küll seda varritamist väga ei olnud. Nii et. Aga noh, siit sealt neid oli see punase kaarti koht, eks ole sellele Leele ja... Ei, mis Leele, Kimmile ikka, jah, Kimmile muidugi. Nii et ju sealt need minutid kokku tõesti kerisid. Laneots saaks natuke tõusta, aga siiski leiab, et Tammikule on äkki mõistlikum sööta. Tammik, tsenderduus, karistus alasse. Kavaan lööb palli ära, ta tuleb peale lööks sealt veel maalt. Nurga löögi Tammeka saab. Tundus, et ega see löök oli juba selline, et ega seal Matrossov vist väga kindel oma selles arusaamises ei olnud, et kuhu see pall seal läheb, aga no läks mööda tema õnneks, nii et... aga nurgalöök Tammekale tuleb, mängib Laaneots selle lahti kiiresti Mägimetsale, Mägimetsad vasaku jalad senderduus, seal siiski on punasärke rohkem, või mitte kas just rohkem, aga igal juhul nad on otsustavamad ja nemad selle palli ära löödud said, aga Tammeka poole pealt nüüd siis veel, ma töötab kõvasti tagasi ja peaks tulema siit uus pikem pall ette, ei siis kui mängitakse jällegi lühikeselt, vähemalt esialgu ja kas annab kallas pikema palli, no seal on muidugi vaja ette jõudu sellist pikemaid mehi, et ega Mätas võib-olla ei ole seal nende Kavaani ja Markovitsi vastu võib-olla kõige parem sihtmärk kõrgete pallidega, aga Mätas nüüd see jalgapalli ja ka selle olukorra Markovits luges läbi. Serblaselt läheb küll pall üle joone, siiski Mätas kiiresti Laaneots saab natukene tõusta. Tarasenkov, Markovits, vasaku jala tsenderduus Laaneotsalt, aga see läheb sinna, kus on transi mängija Suarez, keda ka teisel poole ajal väga palju mainima pole pidanud, aga väljakul ta ikkagi on, nagu näeme. Ja uuesti palli kaotus transile, nii et no nüüd küll Tammeka tõesti surub veel nagu torus tuleb, kuigi tõsi väga mingi ohtlike olukordi, see nagu endaga kaasa toonud ei ole, aga noh, polegi vaja ühte oleks vaja. Ühte, nii Lehter sai ka vist vaata, üks esimesi pallipuuteid temal selles matchis. Tammik või muidugi minna vasakujalaga peale löögile. Tammikul on hea löök, tuleb löök, aga siiski saab selle Matrossov kätte. Tundus, et sai seal ka natukene jala veel vahele üks transikaitse. See on muidugi alati väga ohtlik, see pall võib sealt lennata, kuhu jumal juhatab lõppkokkuvõttes, aga praegu Matrossov õnneks juhatas selle palli täpselt sülle see väikene rikoshet. Et muidugi Tammikul on ja hea, ta on siin näidanud, kas oli see Kalju vastu ka seal päris lõpueel oli üks karistuslöök, mille napilt üle ristnurga keerutas oma vasaku jalaga, nii et mõistab lüüa vasaku jalaga see keskkaitse küll ja kahtlemata see on ka keskkaitse jaoks üks väga oluline selline lisaväärtus
kui selline oskus on olemas. Tammekala jääb ka siit küljeaudiks pall, jällegi kiiresti mängitakse see lahti. Noh, ühelt poolt võib öelda muidugi, et miks Tammeka nii-öelda kogu mängu või noh, kas kogu mängu või vähemalt mingi, ütleme, 70% mänguajast niisugust mängu pole teinud nagu nüüd praegu, aga noh, ärge unustage ikkagi ära, et need viimased 10 minutit on nad saanud mängida ka ikkagi ühemehelises ülekaalus Transi vastu, nii et see ka kindlasti ikkagi üks argument on, miks see mängu käik või mängu dünaamika praegu siis siin selline on lisaks sellel, et Tammeka ikkagi kodumeeskonnana kahtlemata seda kolme punkti ikkagi kangesti tahaks kätte saada ka, aga siit veel omakorda võimalus Transile tõusta, võimalik, et Laaneots saab siit tagantjärele äkki kollase kaarti ka ja siit purutab üle värava või isegi kas üle otsa kuljeone lõpuks selle palli seal Suarez, nii et läks nii ei siiski Laaneots mingit kollast kaarti siit Jaanovitsit ei saa, no tundub, et väikese sikutuse ta tegi Tarasenkovile, no kõik oli aru saada ka, sest et ega Transi poolelt oli tulemas ka võibolla potentsiaalselt päris ohtlik rünnak, nii et, aga oli nii 30 sekundit veel Tammekale seda võiduväravat otsida ning Transile siis ütleme niimoodi vastu pidada ikkagi võib vist nii resümeerida selle viimaste sekundite loogika, mis siin nüüd meil kulgemas on. Bracelli, no jah, aga selle peale tõesti Tammeka ei ole läinud, et ikkagi ühe keskaitse saata sinna ette poole nagu pikemat palli otsima või nii-öelda selleks sihtmärgiks. Ehk et noh, tegelikult võiks ju ka viia kas selle Bracelli no selles olukorras pähna, aga ei, mingit keskaitset ülesviimist ei ole, kohtumine on lõppenud 1-1 viigiga. Esimesel poolajal siis Tristan Koskor 5.38. Minutil juhtima ilusa ja edeva löögiga Transi, kui teisel poolajal 61. Minutil Artur Uljanov umbes samalaadse tabamusega seisu viigistas. Nii et liiga tabelis jätkuvalt Trans siis 8. Kohal 7 punktiga, nüüd Tammeka 9. 6 punktiga, kuid Tammekal üks mäng vähem peetud. Nüüd väikene selline mängu tipphetkede kaemine ja siis loodetavasti kohe peagi saame ka tänase mängu värava autoritega pisut juttu puhuda.
nõndaviisi. Artur Uljanov täna see 1-1 värava autor. Küsin siis niimoodi Tammeka poolt vaadates, et oli see nüüd lõpuks võidetud 1 punkt või kaotatud 3 punkti? Kindlalt kaotatud 3 punkti, et me läheme ikka igat mängu võitma ja tahame igast mängust tuua need 3 punkti nagu Tartusse. No aga millest siis täna jäi puudu? Ma ei oska öelda, et Essa poolek äkki rünnakul. Ta ei olnud nii piisalt teravad ja ei loonud nii palju neid momente, et millest ne võiks väravid liia. Teine poole parandasime seda, tuli üks värav. Kas natukene võis, ütleme seal teie mängu, kas just öelda, et pärssida just ründamänguga tegelikult see, et just kui puhast ründajat teile ei olnud, eks ole, sina olid oma ääre peal, siis oli Veelma ja siis Laabus, kes noh, ei ole ju tegelikult kesktormaja. Seda küll, jah, aga noh, meil treenis oleme kõik läbi teinud, et kuidas see liikumised kõik asjad peaksid olema. Et Reia on nagu nii öelda siis vale 9 meil, et oleme kõik läbi teinud treenis, et loodame, et see järgmistes mängudes toimib samamoodi ja lööme rohkem väravid. Kas see, et Transi poolt tegi skoori, Koskor tegi meile eriti kibedaks? Ei, ma ei usu seda. Vastas mängile, et nagu, mis selle lahet on, et lõi. No eelmise soorus saite ta lõpuks kätte oma hooaja esimese võidu, eks ole Arju üle 3-2, nüüd siis nagu viigipunkt, et no võite on ikkagi vähe võitu tulnud Tammekale, et kindlasti olete te seda asja ise ka arutanud, et no mille taha siis võidud on jäänud? Raske niimoodi öelda, et ei taha kõike nagu välja ka rääkida, aga eks rünnakul on vaja teravam olla, et neid rohkem olukordi looma ja lahendama. Kas kaitsepoolega võib laias laastus rahul olla? Ma arvan jah, et kaitsega võib pigem rahul olla, et me ei ole nüüd nii palju väravaid ka lasnud, et võiks ikka rünnakul juurde panna. No mis võib olla tänasest mängust kõige positiivsem asi on, mis Tammeka kaasa võtta saab? Ma arvan teine poolek, et me ikkagi teine poolek domineerisime Narvat ja et järgmistes mängutes kaasa võtta see. Aituma, edu! Jah, täh, nägemist! Oi, suur rõõm näha Tartus tagasi Tristan Koskorit. Kas täna hommikul ärgates oli juba selline eriline ärevus sees, et nüüd on kodulinna tulek? Võib nii öelda küll, et sai oodatud seda mängu pikki silmi ja selles mõttes jah, et emotsioon on nii-öelda kahetised, et lõime küll värava, läksime juhtima, aga lasime nii-öelda teisel poolel siis tagasi lüüa, et sellised kahetised tundud, et No Uljanov ütles, et Tammeka poolt vaadates oli kindlasti kaotatud 3 punkti, mitte võidetud 1 punkt. Ma arvan, et sa arvad nagu Transi poolt samamoodi, jah? Ja muidugi, et selles mõttes, et sa võid küll palli kontrollida, aga nagu, noh, see ei oma mingit tähtsust, et lõpuks ikkagi nagu loeb see, mis seis on ja ma ütleks ka, et me tulime selles mõttes ka samamoodi, et 3 punkti järele ja ei lepinud küll vähemaga. No nüüd sinul on kahest mängust löödud 3 väravat, et tipuründajale kindlasti see annab ka kõvasti enesekindlust. Ja absoluutselt, et ründaja nii-öelda toitub väravatest ja kõik need head nii-öelda kordused annavad siis ka omakorda enesekindlust, et kindlasti on nagu hea. Aga kuidas see nagu selles mõttes toimetada väljakul oli, et sa tegelikult nagu tipuründajana või ainsa ründajana, eks ole, siin Transi poolt pidi ikka väga palju tegema nii-öelda kaitsetööd või jooksla siin Tammeka kaitsete vahel, et kui keeruline see lõpuks oli? Jah, eks ta nagu röövis selles mõttes energiat ka, et oligi, et kui nii-öelda ise rünnakul läksime, siis teatud hetkel oligi see, et ei jõudnud, kuna ta pidid kaitsetööd nii palju tegema, et aga ei, noh, see on ikkagi nagu lõpuks oleb nii-öelda tulemus ja ikkagi meeskonna nimel ikkagi tuleb tööd teha ja ründajana kaitsetöö on ka oluline, et No selge on see, et ega tabelisse vaadates nüüd Transil need asjad ka just üleliia rõõmsad, eks ole, et 2 võitu ja nüüd 5 ka on ju. Kas seltsimees Purdakov käib ka vahepeal trennis ja mehi nii-öelda ise utsitab? Ei käi, et meie teeme oma tööd ja üritame ikkagi pealikule siis nii-öelda head emotsiooni tagasi anda, et ei käi. Okei, mis on Transi poolt vaadates selline kõige positiivsem asi, mis siit tänasest mängust kaasa võtta? Ma arvan see nii-öelda meeskondlik ingestatus, et tegelikult teisel poolel oligi, et palju ilma vallita tööd, et see vajab nii-öelda psühholoogiliselt palju, siis nii-öelda psühholoogiliselt palju tööd, et ma olen selles mõttes meeskonna üle uhke, et nad tegid ikkagi musta tööd ilma vallita väga palju, et Olgu edu siis sulle ja edu Narva Transile. Aitäh. No võt, jällegi ära nähtud see ilus jalgpallimats siin Tartus. Sepa jalgpallikeskuses 1-1 mäng lõppes ja uute kohtumisteni, mis muud?
lightning or laser beam. Millal me kodu valmis saab? Ära muretse, Kreeks, varsti. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Gold Time. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.